vessel that have been broken by the wind and rain. And he saw it with so much compassion to make it over again. And I was that vessel that no one thought it could be. I thank God you're the potter and I am the clay. Make me over again today. Then God picked up the pieces of my broken heart that day, and made me a new vessel. He revived my soul again. Then God picked up the pieces, my broken heart that day, and made me a new vessel. He revived my soul again. Then God picked up the pieces of my broken heart that day, and made me a new vessel. He revived my soul
Thank you, Lord.
be tau au si ai pong pong koini. O kore be ki u whakahoko ai whamiri tuku, ai whamiri e pong pongin. Pea neongo peu te ki kakato mai, whamiri, ka ku alo e taimi. Ukia e ai sāme u pehe ke riaki ai tō ohi, pea tū hengi hengi hake, o atu ho pongi pongi, koe wha whakawheta'i. Aweta. Toka pēsami o tukanga, kau whakahoko mua e whatongi a koe ni, whalahe atu ke whau, whalahe atu ke ulumotua, whalahe atu ke kai ngā hanu kātoa pē. Kore ke u whai pē e taulotu, whai ake pē e hiwa ka ngai sāme ko ia ko tā mai e kau hiwa mā ki tau tolu, lawa pē e kulotu, tau whamiri, pē a tau toki hoko hoko atu ai, mo i tau whakawhea o ku whai. Whamoni e pongpongini ke te tau tolu, a hake ho tau lau maari e whakatape mwela a. Whai e ngā we o hoko ape. He o wakiri e he fufonga oi o tua, ai ngahi mahalo fufu i ho tau loto. Pe a kei ho tau lau maari e mo e kau angelo, atu ai hiwa fia fia mo e whakawheta ki he o tua. Ke whaia he kakai kotoa pe i laloni, mo e kakai kotoa pe i he wani i olunga, pe whai pe o tai tuku. Whawheta i ke tamai, pe mo e alo foki, mo e lau maari e lerei. Ke tau lotu, e o tua mafi mafi. Ko koe koe mau tamai, o ko ke awhio i he latolangi. E o tua o mau unu unu mai, he hoa pe mo e wheitu la koe ni. Ko mau ilo, ko wahea, e mama oi aho, ai uri uri e po. Nā mau whanonga mai, na e kai ke mau ilo hamea e tuu ke mau mui vai vai. Ka ihe o fotu pe ha i o mau hao hao ngā mahino ka teki mau tolu, ko koe pēa e taki mua o e mea kotoa pēa. Ko koe ia koe o tua o e ngāhi o tua, koe eiki o e ngāhi eiki, tui o e ngāhi tui e whiama. Ko koe arifa pēa mo e o meka. Nā ke ihe kamatanga, o ku ke ihe lolotonga, pēa e teke pehea e pē o au ke pā ngalu. Whawhetai lahi o maulato e pongpongini whakakoloa kua whai mā ki mau tolu. Ma unu mai koe pongi pongi tuku e ke mau maha wahe ai. Mo e taha o ngau konga e whamiri. O ku tangi ho maulato, he ku masiwa ho maulato whare. Ka ku koloa i a loto langi i he ui o ku ke whai. O mauhanga tupe e o tua, whakamore more pe a ho a fio. A ki mau tolu a whamiri kotoa pe, i o mau ngahi ulunganga mo e toonga mo ui o ku mau nofo mo ia, ke too ke mamao kai whaingo fua o hange ko pongi pongi o ku mau iai. Mahino ke te ki mau tolu ko omi o mau ngahi halanga, mo e mau ngahi sipinga, ke mau mui mui ai, nei whai ai Samiosoni ma ki mau tolu. Whawheta e mau koloa aho a whio, o mea e tō taha tangata lelei ki a teki mau tolu. Pea mau mui mui ai e ngahi ngāwe kotoa pē o ku mau whai, mei taimi ki i tāniti. Tua malope o whai tāpuak lelei, ki ngahi tuunga kotoa pē. O e whamiri, whahu mo e whakalangi langi o ku whai, pehe ke ulu motua mo e ngāwe, whakatewhito ki ai e mau whakakaukau mo e mau ngāwe. Malope o whai tāpuki na lelei si whanau. La soni e ka maa i oito mo e whangatehina. Se o nau ngahi waifi e o tua o mau hangatu, malope ai mau wiwi, mo e mau malohi ai a whiona, o ku ke whakakakato aki nau tolu.
talu e whanonga mai maunga we. Mo nau ki mau be ai ri. Ka mea ia aho a whio, mau whakamalo i atua i e pongpongi o kumau iai. E rua mau whakawheta'i be ko uhi ko kāinga kupu whikau aki ko tō be o kumau lo nuku e malu malu koena. O ange be ai nonga mo e whie maari e ki honau loto. E kuongo kia te ki mau tōru koe wholau o ki kai te whaiha whoki mai. Mau loto at whoki mo ki nau tōru ko tō be o kai lava mai. I ho mau ngai whamiri. O mi pe ho nau loto mo e nau whakakau ke pongi o kumau iai. Tuku pe ki a whio pe ho whongai e te ki nau tōru. O mai e nau o wha, mi he wahanoa o kumau whikitai he pongi o kumau iai. Whamalo lahi atu, ko hui ko te waki si kau taula eki ko toa pe ke nau fue sia e ngau e aho. Malo e mau tangata lelei aho a whio. E si hoa ku mau hangatu, ko hui ka hoko atu e mau ngāwe, ko mea pe mau kore, mau nofo i e merino ai a whiona. Mau nofo ai o whaia e ngāwe ko ia pe hoi fua anga, ai a whiona kia te ki mau tōru. Tataki ao ke mua pia ke mui i he mau ngāhi ngāwe ko tō pe, pou ao pia ke pou māma i whanonga o ku mau whai. Ka mau lava ke mau ikuna o hange ko ia ko whai e Samiosoni i pongpongi o ku mau iai. Kau mai ako i he mau ngahi mea hono katoa pē. Pai a me langina ho mau tāpaki mo mau whakamonu ia. Mau kore atu e ngahi leleni katoa pē ia sisu klaisi pē ko alo pē ko ho mau whakamohu i e meni. Malo opito. Malo apito, whawhekau si whawhatai. Ia koe whakahoko e tau, whawhamili e pongpong koeni. Pea koe taimlele ni ke te tau tolu whamili. Pea pe whoki ki he kāinga lotu nau heni. Ke hoko atu e tau manat melie. Kautui koe taimi whainga maari e pen ke te tau tolu. He tau hoko atu kautui ni nei mau ane poke he mau mea toko ne kau whaiwhekau. Koe whahinga ai. Nau tu nau tolo manat meri ane po. Whiwhinga ke whakaosi e mau wheo hima to ane po. Ea, ohinga pe mau ilo i pe ku whakaamu e toko tāko toa pe ke tu, ke vahe. Ai le rei ai tamai ko ni ke te ki nau tolo. Pea ko ia pau ke heni he pongpongini ku ke whakaamu holo to ke vahe. Ko whainga maari e ni. Whawheta'i ki he eiki, Me heni ke hoko ai hiwa, ta hoko at pe tau ngai hiwa, pe foki ke ongo ke vahe me le nei fahe o tua o mo ui ko whainga maari en ke te koe o tui wai kau whaafe mau inga apute te nau heni anai te nau to'o e kongalahi o e tau Malanga Fakafeta'i whakaiki o tui ko whainga maari en pau ke whaamu ke vahe ta tau pe he whamili ta tau pe he siasi ke heni ko tau whainga maari en kai o atua e ai whainga maari e koni, roto ngā hiwa mai fo hiwa taha e aho koni, whaampe ke whātāia, ai hoko te tau ngahi manat meri e. Tuke, o pau ko hawha hinga hei ni whaame presidenti ke tuku ato whainga maari, ka kono ko whainga maari e ke te tau tolu malo. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Listen to me. Love you, I love you, I love you, Lord, today, because you care for me such a special way. Yes, I'll praise you
I magnify your name. That's why my heart's filled with praise. I love you, I love you, I love you, Lord, today. Because you cared for me. It's such a special way. Yes, I'll praise you. I lift you up. I magnify your name. That's why my heart is filled with praise. Oh, Father, oh, Father, oh, Father, Fakafeta'i, Ohigigor, Odabofua, Oafa, Fia, Oguloto, Kiatekoe, Ofa, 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 Kiatekoe. Fakafeta'i, Ohigigor, Utabufua, Oafa, Fia, Oguloto, Kiatekoe. I love you, Lord, I love you, I love you, I love you, Lord, today. Because you cared for me in such a special way. Yes, I'll praise you, I lift you up, I magnify your name. That's why my heart is filled with praise. I love you, Lord, I love you, I love you, I love you, Lord, today. Because you cared for me such a special, in such a special way. Yes, I'll praise you, I lift you up, I magnify your name. That's why my heart is filled with praise. Jesus, glory, Lord. And deep and broken, Jesus. I came back to him, a vessel unworthy, so scarred with sin.
but he did not Come on. despair me. He started over again, and I bless the day he didn't throw the clay away. Sing the verse again. And deep and broken, I came back to Thank you, Lord. him, Jesus. a vessel unworthy, so scarred with sin. Thank you, Jesus. But he did not despair me. He started over again, and I bless the day he didn't throw the clay away. Over and over, he molds me and makes me into his likeness. He purchased the clay, a vessel of honor. I am today. Oh, because Jesus, he didn't throw the clay away. Sing the Tonga. Sing it. Who knows it? Sing it. Yes, Jesus. Boy, call ala kufa. Fonu he angahala. Boy, mo taeta na ikai deke tukus ke uma te ai na ke fola mai e ku keresi ke ilahi fa. Oi fakafo hono toenga hia ne to ai
honga hingawe koe ai ke tu mau koe taimi pe teu toai o i kai toe malava ne to hake au e sisu aki hono ni ma o fa oi fa ka o glory hono koe ngā hia me to ai umea koe i puna e mauma o hoko e ahoni koe mea ngā ueka tau whamalo ke o tua. Hange ko mena ku lawe ki ai ka whanga marien ke te tau tolu ke whai ai. Manat merie. Pea hange po mena ku whakahaka tene nai ko e whawhikau whok nei whai ai. Ai whamiri a honi ko e tahi pangalahi ai se Tonga i Australia. Ko e whoha lahia ai tu whewhine lahi o Sami. Pea uhonga lahi apitu ke whamiri e ngai mautu he whamiri. Pea ku atu whoke e whakapapaheni ke te au kou taut pepe au. Hongo i lahi apitu he ahoni. Ke atu ai o whalahi. Rau atu i he ngalu ea. Ki he Palestini o i Siasi Tonga tawataina. Whawhekau semis lelea whanua. Ko toko tahaia na e tupu ai a Sami. I hanga e whotutu o e whamiri. Ko toko taha na e tupu ai a Palestini. Pea watu ai o whalahi. Ko uilo pēku. Ke mamai pē i he ngalu ea. Pea wau mai pēho o whākaku. Ma o whalahi atu ke te koe. Pea hange pē koe mea mu whaare aki. I taimu ke whetauloa ke pa mo Sami. A ue o tua o whaiki o tau whamiri. Ko hia pē koe tā ke kina o i kakai e ngahi. Funga waka o tau ngāwe ki ai. Whakate o whalahi ki te koe. Pea pehe ki he ngāwe o whai. Lawe ai ai. Toko ua koeni. Ngāwe i Australia. Pea pehe i he tūnga e whamiri.
Peo tau whamaro lahi ai ki he otua. Nau tautua ne pō peo whakaukau ki e taimina hoko mai koristonga ke whakahoko e nau manat melie. Nā kuongoi lahi au pito, kai ki hene u tangata iki. E kongo ngā ko tangata nina ne mata ki lahi e korisi. Ngoni. Nā e taimi koe puku hawai ki he lotu, hau pe mono ko te kūlā ki he lotu. Paka taimi lahi whoke mau whepau aki angai mau nofa whamiri, he taimi ku lava ngai whai whekau ke whai e nā lotu. Hange koe lave ai whawhowhonga ane pō. O tangata ki whoki na e kau ia he kau korismua. Peto huange ai whewhekau sami ki he korisi. Huvang pe whakatapu ko tangata ki aku na ai peo no kuonga ia ona. I he korisi, mai anga ene mo ui. Ka koe taimi koe na e mauhoa mai ke whae, na e whenga lahi au pito ai whewhekau ni. Ka hia koe lau maari e utamai. Peka taimi koe katoa pe ku aluangi ai, ofangi kono tō whewhine. Ko ne lotu pe ia pa monerea ke tangata iki. Ke whakapapau i hono hala ki he pureanga e otua. E o whamaro lai ki he otua, konga ki mui e tangata iki, neongo kune kei, maupea e moui, whahe otua e riu kawalahi a pito he ne moui. E ko ilo whapapau, koe tari lotu e otua ki he lotu, te upehe pe hono matāpure i he pongpongini. E o lava atu o whiloak pe moia, o lava mai koe ni, wheitu o kone iai, pene āhake, pene talamai ke te au, whakaofa mon ko sami. Ko ngā he kai mei ki he mei ākota peia, he kai ke osi e wike ku paupeke tu oua pe tu o tolu, a lava ngā samia ke te gnaua o whai e na lotu. Peo sio ke ai ku ne o ngoi lahi au pito o pito, ai ongo atu ai ongo koe ni. He ke he Samiosoni Lenati kou whahako at pe ofa Malakai ke te koe. Malo a pito ho lotu. Malo a pito tokoni. Kou ilo kai ha aha ui he otua tangata iki. Ko pau hono hala ana ke pureanga he otua. Pea ke alu fia. He kou ilo pau. Ko tari lotu e otua ke whenga na ke whai ke utamai. Pe kos maa hono ala ona, ko ne tari pēna ke aho e uia he otua. Pe ko ilo e oku ne ongo ilahi au pito e ahon, he kai ke toi asiang. Ke whai hana lotu motangina. Ka ko ilo. O tau amanak le rei e aho te tau reunion niai ke pureanga e otua. Pea honga pito ki hoku loto he pongpongini. Pea kou tau pehe, pea whakaukau. Ki he fu whelaulau nā ke whai. Nā pe ke taimi. O whai he whai whekau e ki mea kai. O aluange pe moi ahian kono tuwe whine. O wang pe whatapu, o kune kuki pe e ki mea kai kon ki aluange pe moia. Peka ki ngā loia he kumo ui, Samiosoni, ho ofala he whae. Pea singa i kone mo ui ke iki, na e toi fu waofiang e whine iki. Pea mai tamai ko eni, e ko whamaro lahi ki he otua, ko hia koe. Tā poaki, la vehe o mau ki whamiri, ko hia ko ofa i he eiki, peke ofa foki i he te mau tolu koe whamiri. Peko iau pehepeu ki taratara noa pehe pomongini. I he manat melia ki tamai koen.
tukat pe whainga maari lawe I pe to lai pe ka kai whaatape pau ke whierea ko tai mien whawheta'i ki he eki tau tala le reia e otua hoi ko whaam tau whawhei to tāko niki hoko mai mo tau tolo. Amen. Amen. Fakafeta'i ke iki. Pea whakatulau at pe whakatapuna e kamata ake tau whawhamili e pongpongin. O kai whoke ukawau he whamili. Ka kou hau pēo kou whamili he iki pea mo Samiosoni Lenati. Whawhangu atu kou au whewhine. Tāngai tuku iau ki he polo kalama ke he lotu tamai o ko ke kau e family toki alu whakafuafua tu pe ko tanga tu ko alu ko ave au ko ke mo ilo mo to me na fai e sami na mo ke iki mo tolo o falai au pita sami ka mo tolo ko wafe ma tolo e konferenisi ko ya ko po to ko na ki ka ke to lava na lele ki ai pe au ki fare ma o to ko to ai pongpong sapate ko e taimia o sami momo. E nau kulupu ke nau hosi ko ia e mea. Pea ilo he tangata iki ko tokoto I whale maki. Nai kai ke nofo ia he ne malanga. Nai kumia ngia ke au ki whale maki. Nau oho wale he whanong ke ki ui mai. Pea ko au atu whakawa hake matapa. Nau ko oho wale. Ko tangata iki ko alwanga. Ko hanga pe ku whakakau ki ate au. O ko uilo pe ku e kumaha winga. Nesi whenga ngai tangata iki ki ate au. O ko utala sisi tu o tolu he aho. O ko utala sisi he aho ni. Kana o si whakapapau pe he kuroto. E kuhonga ia. E mea na e whae sami ki ate au. Pea mahok family. Te u alu au. Ko e hui ki he putu asami. Pautanga e o tua. Omi ki a te au ha whakapoto. Ki o lava o le vai le lei atu. He koe ku tutu uni ki a te au, koe kilo pe taha I he aho. Kai mo inu whakataha I kotoa peo taha. Peo talange. Koe ofa o I tamai koe ni o kohonga o pito ki a te au. Pea kou whaamu ke uiai au ke whakahai ai kohonga ia. He tokoni kotoa pe na ne whai ki a te au. Pea kou sio pongpongini koe ke ase kau whaiwhe kau ia. Ai koe ku tala koe sami ho ngā ue o kumoone lea koe whine motu a hapai. O koe whemau e huhu a koe tō pai. Pa ko whakahela e whakamatala koe ase mai. O ku tala ai e whaiwhe kau. O kumoone e ne ofa pe haunga ia. Koe huinga ia neongo e ku si whainga tā ia. Kana haku pau pe hoku loto. He kuhonga ki a te au. Ai ngā ue ia e tamai koe ni. Keu ki lawe no unou pe ka haki I mea whikau ake. Mo uhinga he na e iai toko lahi na e kaike nau fuu. Mai no e uhinga e toi fui. I laka koe ni na e whai koe ni. Na e hoko ai palopalema ke ngā ue au fia pa whakapopo uli. Pa na e mahino ke tangata e ki. O kui kaike lelei ai ngā ue u whie mau. Ke whotu ai ngā ue. O whie mau ai mo ui mo tauhi ke e ki ke pau au pito. Lorotonga ko ia kou I o malu. Nā ko mohe po ko ia pe au. Tikai ke whai ai kamata ai ngā ue ko ni. Pau mohe o misi o sio ko e whakatahalahi o ku whai. O ku iai e take e aho ko ia. O ku ta utu e fu sea whakatui. Ai toko taha take e aho ko ia. Kai ta utu asami. He ki sea ia o whakaofai ki sea ia. Ki sea kumotu. Whika tolu maa sami. Pea lele whakataha. Pea oho wale pe kua motu ai sea ia koe fwoi kalauni ai sea. Oi take aho ko ia.
o tō ia ki lalo. Pea teka ia koe a whakalaka atu e toko ua o arato tuu ia Sami ai fo i kalauni koe ni. Koe ne tuu pe koe ia mo laka mai e pālangi koe, haana koe o i whare, na e koe ke whae whakataha, pea mo i ki e whare, o whekau e take aho koe ia, tō mai ai ki. Paka tō mai pe ki pea awe ka Sami, o talangi ki ai, koe ki e whare. Ko koe ia te ke hoko atu, hotoka ngai. Nai tō e take a koe ni o huki tua alue ke tauanga pasi. Pana ku alato kore ki ai o talangi, hau ke ai e whakataha ke osi. Pea tala mai toko taha koe ni, o ko loto mamahi au ke he pālangi, he ne whake eia ai ki o awe ki a Sami. Pea alo ai pe toko taha koe, a pau whiwhili o loto pau whakaukau ki ai. Pea moi hoko no whakaukau e hau a puka mo ui ai polo. Ke le whai e whotu o ai laka koe ni. Pana mahino ki a te au, tā koe whinangalo pe ai o tua, ke i hoko atu pe e Sami ai ngā oe, i e whanua koe ni. Pea koe ke toi whakawhihu ia ia, ai tupu e ngā oe, he koe whinangalo ia ai o tua. Pea ko whiwhi alahi ai Sami, mau e ofalahi atu ki a te koe. Kai ke lava ke totongi ai ngā oe leleia, ana ke whai ko manate mau ki i whakataha, pe mantu e la soni mo pentan. Ma koe ki whakataha, au ke whalai teu koe ke asianga toke lau. Au ke tokona kiu koe ke asianga, kau manofu pe fok, pe maa Sami. Oku ke sia, oku i whē masi ko niu koe ke hau ai ko pe atu. Oku alo ave ki whakamoimoi. Ki whakamoimoi ki whē. Oku alo ave koe ki mea, ki eua, koe ki nau ranga. Ke ave fuaha tokona ki, ko pe atu. Ea kā ko i wakapuna, ma se, koe whai e tau mea, ta mai he sekelitari, o hawale o kui i he tangata iki, tafulu i pia talan, alo ko ave mea ai mea, o hawale ia, kuna kake ha ai mea pe ia, ko foi ai pe whakau ia tangata iki mea, o ne tafulu i ai sekelitari, koe motua, na mafuwa ofi, panau ai pia ha mea kahatama, ai pe ke ita ke tama ko ia, Fakafeta'i ke iki, o ku mau i he saute pa mo yongo tama i toko ua. Ai koe ki tama koko te vita Lenati, pia mo e sekelitari. Ko kusio koe ke ola koe ai lotu e anga lelei e ne hulu pehe. Maulu e whamalausino mo ki tama koko te vita he mo unga, ma whetau laka he toko nake. Pia o alata he toko nake ta, o tama e kauleka, koe mali ana te vita ku hifo mai. Atunga ka ke hau ka te evita si yo kono poto. Pea talamai he hasine motoa ma po tanoa. Pau pea tu, we, tuai mai a vita. Tamai e ia, e kai, oku alo ngā aue. Pau pea tu, iyo, sai ke alo ngā aue. Toi pehe mai pefine motoa. Oku toi ngā aue a pongpongi. Ko pea tu, he sapate. Tamai, iyo, pau pea tu, oh, sai peke mau hase niti. Kau pehe, masei. Whakao whamoine ko tamasi ia. Ko ane, mahalo nau ku kilo ni manoa, ofi e waa ko ia. Ko te vita, o ku kilo e te au tolu noa mahalo. He ke lava ane, ka hako, koe ke aonga whangipaonia, koe ke hui toa. E pui e aweli. Ka koe kusio koe ke whakarifia, whakamana mahe koe, e nelea ana ia. Kai te lava te vita ia, to ia piat ko saapate. E kai, koe pau ia ke talangofu ai painia, ngā ue ia. Fakafeta'i ke eiki, Pea koe kusio koe ka naua, koe ngota maini o kuola lele loto a Sami, tafe anga lele mo monu ia ia naua. Koe sekelitari, kumawha tānoa, tānoa ka hamea ke whai ke ngaua eiki, pau si au e ke au koe ke tokanga ia, pau pe, masei, koe matānoa e ke tokanga mai e koe mea eiki, pau ki whakatotolo pe, ki whakatotolo pe pau toki mau au o pen. Ka pau e whai ha telefonia mei e ua. O tala mai ki ai, whakahela mato tāna mau ke eiki. Hei kai pe ke mahino e alat pe ia alo whai ko. Ka orewa ke ai e mea koe, ai koe nai tāma e ua. Ka ko whanongen tāna, ka ko pehe pe eiki tokone mai. Ko si mahen whok mo kina pe mo malakai. Hange pe haku tamai, taimi ku naange sau te kau pe, o wha pe ke ulaki mate mai a malakai mo tangkina. He ka mate mai wha e koe a makeleta, o se loi mataia e tau sekelitari.
E mate maa ki na yo moto ke lau kai toi halo i mata ia o si ia he whawhetai ke eiki pe ko ia e whiwhi alahi au pito kuloto ke uki hawa kai pe koe kau whaife kau kotoa koe ai pente kosi koe whakamatala kotoa koe nai whai kai ke utui au ke hatamai ka pau na e mahino maho inga asami na stone ke nau hien nau tolo ko whai mai e au me saute si hau ko konga ia i ngā ue whakataha mo e tamai koe ni. Taimi ko alanga ki apio ku ne talamai mea koe ni. Ai e ku polu askilimi, ai pa mo e ku topsi whao ki he mea. Pea whao lewa ki aene mea. Pa koe ki tahine koe leke leka i taimi koe ia, ui ko tālita. Pa o alpe tamai sa me koe so hatu ete haki whakawai ko pate ala ke topsi o kai pe ala. Pa koe wala tupe tamai sa me. O koe ha mou pusi, ko talanga. Koe ha, oku ase kai e ku mea koe na ke kumi, o koe e pusi o kune kai. Ko ne ase me peki ta nemo whanonga pe asami. O koe ha pusi, ko ne tampuri atu ia. Anda ku ne ilo foko ie ne hao ko o kai, Si kai ke lava mai whanau sami, tala mai penau si off. Pau ne hena oli. Mahana mauhene ko tope ma whanau. Ke lau vai honga ia mau mui. Ke ngatai tokoni whalau maalia. Ka ke tokoni whapaanga. A o mai ene mea lele fuaki mai. Kia te au ba ma hoku family. Ma whalai ati kia te koe sam. Ke tāpa kina koe eiki. Si whakaukat peka oli si o whata. Kia te ia. Pau te unofo pe o tauhi ho lea na ke tala mai kia te au. Hei kai ke toi si tua mei ai. Tako o whalai ati kia te koe, o whaat Palestine, pe kia family, tāpa kina motore eki. Mahalo apito, Fakafeta'i. Ogi ko ret be mo ko tau manat melie ke pekia. Ko ngahi lerei ko faia e au tok manat melie mo tok au amuyang. Kata ko ke ukao he manat melie. Pea ko sione va fe pite mau ngawe. Kaka konga mai ki mui e mau ngawe o koe ke uto e hanga au a tau whi mea whai sione e ko ilo i petunga kune iai si more ono hoa pa koe ke te tokanga po ha mea whai e sione rea tau taina pea sione ia e kunga ko stalange e hoku hoa kia sione hei kaito e maari i he mau wahenga saute he ono uhinga he kai te hatahe tene whetongia ori i hanga mau ngawe he saute. He koe sione kua whalaiat ki te koe. Koe tōtaha koe na manake ne whakahoko ai manat meri hono hoko. Ko si family na e fuwahofi a pito me tangata iki he konga ki mui o hene moui. Koe whai whikau koni pe mono hoa me lahi nofo pe tangata iki ki hona ki api konga ki mui e mo uina ne whahela i pe naua he ngahi mea lahi. Ka tui pete o tuka whainga maari e koni, whawhikau tua koi, hawea pa mono hoa ke nao mai o whahaki i wahe mok tauto. Whātulou atu. Ko ingoa ko nan se hawea, pea ko manat meri e ke tamai ko ni na e lahi ngahi manatu meli e, ka koe mea nei hao ke awa ki a te awa ne po e whoki ki api. I he wawheta tolu e ku fofua whetau laki mo e pekia. Na e lawa ngai ki Tonga, na o nofo ia Niutoni, Palestini ko a Tonga he taimi ko ia. Pea ni aurange ko ia na ui whakautua he maha ki whakaisina o koe mea o whangai whakatapu. Pea i he aurange tamai ko ni, ne sio ko whautua e mea, pea koe tala e kakai, koe whetau laki pe mea koe ni ko kumateia.
Pea e taim ne aluanga e tamai koe ni, ne aluanga o whai kulotu. Pea hiri whaknima mo e Palestini ki e te au o whai kulotu. Pea hoka te whaito'o. Pea o ware ai whaito'o ia, koe tok fuafua whaito'o eni oku aho beia e ua oku osi clear e mea ia te au. Pea kou ilo koe tangata koe niu tangata hanga tonu mo whaito tonu. Pea kuhanga e ki o ngo i ene tangi mo ne ui. Pea mo ui e he oa umeke a koe ni kou wha hanga po ko whakakata ki ai kone whape mai kau longo ngutu ka pauna i kiki ulotu ki te koe kiki mo ui mau ki ahoni. Pea mahau kene hoka tai whiohi pea maki i whale pea saipeke ilo i Palestini he ahoni koe lahe puria na usea whetuku kotoa nge he vai. Ki o maki api pea koe manat meri e ke he tamai koe ni pau o whalahet ke te koe Sami, ngahi ako naki kotoa pē, nai whai ke te au. Pea ngahi whai lotu nai osi atu pē mahe he kauwhewhine. Tau misi e tau tamai e ne tawhulu ko talangi ai. Mea pē tahana e kehe ai nai tawhulu i motol. Ke ilo maua, te keke toha tawhulu e ke te maua, he o whalahe vai e maua. Pea ko o whalahe te toa taha kotoa pē, o what Sami, te ua hawholau. Te make i mui pike i ki whai ngawe ke i ki pau o whalahi atu whamili mo e ulumotua pe ki e whahu o whake whai tāpui ki na ki motole e ki malo. Whawhetai ke e ki, koe whangamari whawawha wani. Whamole at pe Palestini kau whamalu at pe he ngahi tala whatapu ko si whai at me he tungani. Kai whai at pe ki manat meri e ki he tamai koe ni. Ko whanongo ki he lea e hoa, e ne ui a Sami koe vai. Ka nai kei mo i a Sami, nai tok tawhulu i mo oni ne Sami anani. Kai ke, koe mo oni au pito. Koe tangata i koe ni nai kai ke sai e ui a koe vai. Taim ko tope nai e wangea ki api, taim ko tope ku tuai o alu, o ku hao holo mui ka ku mau ki api ku ai ki driveway. Ka driveway ku hanga tonu be, ka ku ki wā awhi be whangi space. Pa ku hao be o whaatu wai o sio ke time ko ku holo mui ai. Pea ka holo mui mahalo e mei minte nima, e ne alu ki mua, to e alu ki mui. Pa ku kata loto be o pe, tako e vai pe ia. Ka he kai te urea be ki ai. Ka koe time ko tope na e toi e wangea ki e api he hoko atu, ko tangi veki ai. Lue mai veki hala kau holo mui aho veni. Pa fia be tangata e ki. Kai ke koe mat meli ke tamai koe ni. Hange pe kumo mea i na e lata hange pe ki api i he taimi. Taimi e whamui ne mo ui. Ko hipe koe wanoa ua tolu. Taimi koe na e awea e ki a mele. Ko tui koe taimi whainga taalahi ke mo ui a Sami. Nau sio peke ne mo ui he aho ko ia na e tae lata lahi au pita Sami he whoki a mele ki api. Pa koe konfelenisi e tau ko ia, ko tangutong no whaanga. Pa ko manatu i leleipe ai lea e Palestini me muani, nai ne kupu i lea nai pehe. E kau whaiwhe kau, koe tau tamai e. Ko ene a tunga pe ko koe pe ia mo au te ta ofai. Ko tangutong no whaanga, o ngō lahi e lea e ko ia kia te au. Ka koe taimia ko ia nei kai ke fu wa ofi e mau whio hia mau tolu. Whetaurak pe mo Sami he koni, pe ngata pe ia ai. Ka ko tangutong no whaanga, ko ku lea hanga tonu pe ki he otua. Ka pau ke whemau ke ofai a Sami, ko koe te ke o mai a Sami kia te au. Pe ko tau pe ko ia, maka ospe mahina e ua, e wanga Sami o mau Malanga. Kana kai ke wala lotu e aho ko ia, kana e alo e hoa lotu. Whoki mai hoa tala mai na e ui e Sami ia ki mua. O ne palo whesai pa ne eke pe ko whe au. Tange ku hoa, kuenda ku puke, tange Sami.
I o ko whi mau ki tāna moki maua I he wike hoko mai. Pea koe wike ko ia, koe koutui pe koe Tisema e ua noa ua tolu. Nau tange pe ka nani, tange pe ki a Sami, koe hape ai wheitu whi alu ki ai, ki tau alo catch up ai. Pa mau, pa tohi mai pia Sami, tā mai pia Sami, tā mai ki mau alu ki Mangry Bridge, o mau popo lawe ai. Koe kamataanga e mau whiohi, koe kamataanga e mau whiohi, na e palofisai mai pia Sami aka teki maua, pa mapuke mau pe palofisai ko ia, o hoko ai mau whiohi. Koe taim ko tōpe ko pika a Sami, ko ne lea ni ku whai mai kia te au, koe kamata e ni ho o ako ngāwe. Ako ngāwe ki he ngāwe a eiki. Pea nau sio pia he ne mo ui, nai kai keu toi whakahela whehu i au ka Sami ai ngāwe a eiki. Ko sio pia ke ne mo ui, hange koe ngahi manat me lie ko tau whanongo ai, malanga pe mo ui a Sami. Ka koe mea lahi nau tō mea Sami, koe mea koe mo ui lotu. Taimi ko tōpe ne e wange ai ki api, whawhai mau whakawhamili, taimi ko tōpe. Pea koe fōwha taime nau seo ka Sami o ku tangi lo I matai, I he whai mau hu me whawhetai, pea ne whai mau lotu. Palestini, koe whawhamili ko tōpe u mau whawhai, o wikai ngalo aki mau tolu, moho o komiti, a koe moho komiti I he ene lotu. He kau ilo a ene mafu, mo ilo ai ngawe o ku mo fuesia, I kai kua ngawe si. Ka koe kupu I lea ko whanonga I hene lotu ko tōpe, ku mau whawhamilia I api, o ku nehi uwhia Palestini, mo nau ngahi hoa, mo komiti. Pea ko hono ua, koe tangata mulunganga whakatoa ki lalo. Humble. Nai whae mau Fakatahataha he tau ko osi e mau souni. Pa ma nai ai ki wholau nei hau mei Tonga nei oange pe Sami ki api o mau nofo ai. Pa koe mau alu ki he polokalama e youth I he mau Fakatahataha nei whae go ia. Pa nai whae e kai he osi e polokalama. Pa ku tangutu katoa mea kau whae whekau I mua. Ka nau tangutu pe I mui mo e ki wholau go ni. Pa ku oho wale au ku tua Samia mei mua, o teke whae lotu ka ia. Tua Samia mei mua, lua e mai ke mau te pile I mui, o mau tangutu. Ko siat ka Sami o tangi. Sami, alu ki mua, ko e kau whae whikau ena ku nau sio mai, ku nau siat peo tariat ka koe ke alu ki mua. Tangutu pea Sami o ta mai kai, tau ela peta tori mui hen. Ka koe mea ena wako me he moi a Sami, mea koe moi lotu, mo e ulunganga whakatoa ki lalo. Ko e hui ko e pioneer, o e tau ngā ue, kana e mea nei latange pea ki api, ko e hui, ko e koneki pea mo e otua. Ko e tangata pea na e tatakia he lau maalie. Na I kai ke lata Samia ke ngahi kakai o ku, I kai mo oni e nau mo ui ki he eiki. Ko ne lea nei tō mai ka teki maua he mau whiohi, lea tonu mai pia Sami, ko I mo nani, ka pae na I kai mo oni ho mo ofa moa ki eiki, na iau keu lata mai au ki ho mo api. Ka ko ho mo ofa mo oni ki eiki, mo tau whiohi ku whai, o ku tāpuaki mo whakalata au pito. Pea koe mau fuwa ofi taha ni mau whiohi ko ni, neongo koe whaitau pe tolu. Hawanga Sami ki api, naine ki whehui ki au mo nani. This is how close we were. Ko ne whehui nai pehe. Ko lea piau ka moa koe hui ko whanau ki moa. Pa te motali taktaha mai pe koe haa ho motali. Pa ko lea na Sami. Koe haa ho tali tua koe ka pau te utoi mali. Ko kata. Ko lea hanga tonu piau ke a Sami. Sami. Nofo pehe na pe koe. Ko koe tamai e tau ngā ue. Whai pe koe ai ngau e whakatamai. Ko uhi, ko ku alu holo mo Sami, o ku lea mai kakai toko lahi ke monu ia. Ko ku alu holo mo tangata eiki koe ni. Pa ko to'o mamafa, wike to'o mamaa ai lea mai kakai ko monu ia. Ko to'o maupe ai ku alu holo mo Sami koe tapuaki lahi ke mo ui. Pea ne whehu I ka nani, tali tatau pina ange nani I kai.
Mana tui ko ioito o pure lahi, kai ko koe. Neongo ka pati matoa mato e tali, e kei pure lahi pia ioito ia. Pako sami ko salute at kia te koe, ma mislahi koe ho whaewangi ki api. Ko tui pe, koe tau whiohi nei whai, nei au ku au ngā lahi a ki ngai palofisai na ke whai mai kia te ki maua. Ko te upoke pe ngai palofisai ko ia, pa koe aho ko ia, e a oai ki he palofisai na ke whai mai kia te ki maua. Nau kole whoki ka ioito, ke ne mai e kote kula e tamai ko ni, mone he kesi a te re. Mone ki tau wala, te utui ia he aho ko ia, ke whakamahino pe, koe palofisai ia na ke whai mai kia te ki maua. Neongo nau i he lanu pulu au, ka koe tau hau koe ki e ki tau taha pea sisu. Ko awa samia ki e api ko te teu he tamai mak tau tolu, ko mao eni hao awhalahi atu kia te koe Palestini, pape ki he o whangate hina, pape ka ioto, koe ia pe ki manat melie ke tamai ko ni o whātu. I o vea ki tau te whaiha paspas ke iki. Mana tui ko tau celebrate tieni. Tau whanau ke ngahi tau loto i kuna a koe ni. Whamalo atu whaifekau tua koi havea, pepe ki o hoa. Ko hia koe tau loto tā puaki. Whamalo atu ko hia koe ngahi taim ko toa pe. Na e tuko mou taim pe mo tangata iki. Koe taha whake mea ko wako he tangata iki koe ni. Koe tangata iki ni koe ki au noa ia ka wheitu. Koe ne alu koe ka wheitu. O whangongo pe ke tataki a lau maari e. O pehea na tula e whaifekaun. E alange ki o mau no whanga. Te ke alu ki whe orewa. Te toki o ngoi pe taim ke o alu ai. Mo e toko taha ke o alu ki ai. Pe koe mea ko wako i he tamai koen. E o tau whamalo lahi e ki he oto. Kore pe kau he wake nau hiu mai whaiwa taha. E hoko koni. A tā pe whilo aki. Hiri koa hoko pe tau manat mele i he aha koen. Malo. Iyo. E wheke tau ki whakawhi. Plantaione, que ne hao whai haki marat melie mo tau tau. Tulo. Tapu pa moe o tua tau kau whataha e haua whakoroko. Whatapu ki he whahu, ulu motua, whatamavahe ni ki he tamai, ka koe whaiwhikau, ne ha whatataha me tau tolu e pongpong whakoroko. Tapu whoki ki he whanau, ka rei Palestini pa mo kai ngalotu, whamiri no kotoa. Ka tā mua me mutua, Tailoani, ke ukau pe i he manatu meri ki he tamai koen. Koe kau ngā whanonga, pirikimi he mouikani. Ko tō i e pehe ani, ko hea mea ko whaasi mai ai ki he proklama e mea whai ki o toketā Samiosoni Lenati. Kana e rock time na whtarake mo e tamai koe ni. I he tu no hauki wharenga aue i o tahu. Time ko iana e iai me wharenga aue o whaiwhikau peni toa mokofisi. Na e mautu wa awhi pei o tahu. Ka koau pena au time ko iana au lava whai si ware ni. Pea na kau ai mo kau tonga mai rei, na whatonga ane pōne asiheni. Pea, ko uhingai e whtauraki pia mo i tamai koe ni, i hala whanonga. Na whaangai mea lere pe mo whaiwhikau pentoa mo kofisi. Pana ngahi ange pe mea lere ka au ki whakapasi hala. Pea me iai, na iai mena wako he tamai koe ni. Ko tangata na eanga to tonu. Ko ne sio hawhainga mea au kukai ke sai a kita. Na ne rea hanga tonu mai pe. O tatau ai pe, pe ute maheni mo ia pe ikai. Ka ko tangata na e hanga to tonu ene mo ui. Pa ko whakapa palahi apiru ka te ia.
Taimi ko ia, ma fe puringaki. Pa mato fitauraki mai pe, ki kai ngā lotu ko ni. Aono foha, pa e seni he lotongani, pa mono family. Ko mea na e mahino ka te au, he mawha talanoa, ne fia lahi, he kuasi he lotu. Mana whau ka Samia, ko mo tua tae lotu au. Kana e ilo pe Samia, ai ma whiohi, uta tau peo maloto. Iai pia mea au ku whapopo uri, o ai hanga tonu ia tupe. Pe tika sa i ai, pe i kai. Ngahi, wika koine e toku mari watu, mahapo mo mea i ko e motuani o ku whakaunga tā maki, whotu e pā whaputikare. Panaka i o amanaki ke herea na whai mai tā mai ko ni katea. Hau a nehu ho punou, pau whenua ki poia. Pau kei whiwhiri pe hua tā mai, pe ne herea na whai mai katea. Alu ki wawao, whataha mo taka ai preseni. Pako ne whoki me koe me wawao. Pena u whai prokalama, o tukuange i he ea. O spek prokalama, tatangi u telefoni, ko iau ne tāange. Ko ne rea na whai mai ka te au. Alan, put me on your list. Whakakaua o lisi ho kau kanti teiti. Na uongoi maa whana au pito. Ka koe pe au kei ke mahinu ka te au. Sam. Na uwhalala lahi ka koe. Ngai taimi ko toha pe. Na kai kua manaki. E whai mai he tamai ko ni. Pe ko whai whekau ko ni harea pe he ka te au. Whakaloto toa. Uhinga ne maa whana. Ko ne whanongo ki he ngahi. Policy ngau na hanga tuku mai. Whakafola mea ko toa pe. Pane tamai. Amin. Ki whakakau au. Pau pe he loto pe whawhetai eiki. Ko taki en. He's going to be the next Prime Minister for New Zealand. Na uongo i maa whana au pita. Mahina pe te au. Ko more e tamai koni. Pau pe hepe tamai. Ha mea ku hoko ke te au. Ko ke to'o e makaturiki e ku whalala i hala whanonga koni. Pena e hao mea koni ka te au. Na i ai pe palani ai o tua. Kia te ia ke ne whakaloto lahi i au. I he ngau e konu whai. Family. Pongpongini. Sami. Wea ki hiwa manako huloto ke whaka osi ke ai ngā hoe. O kune pehe mai ka he hiwa koe ni sisu teu mui mui atu pe. Koutou ko loto ne tangata koe ni kia ki tau tolu katoa e whamiri i e pongpongi ni. Ke tau mui mui ka sisu o te tau mui mui ke te woro. E na e anga to tonu ene mo ui whawhetai. Ke mauha tamai, ko ha whai whekau, ko ha kaunga whanonga, ke ne hanga taki tau tolu whanonga anga koni. Ha hala pe te ke taki, nengo pe e te ngari he, ka te alu atu ai. Ka toka kovi ai hala, o ta tau moe waha. Ka koe hala ko ke whaua, ke mui mui, ai pe mua. Sisu teu mui mui atu pe hala te ke taki neongo pe e te ngali he ka te alu atua te mui mui atu pe sisu ne ke ma te ma aku ka toka
te mui mo, ai pe mua. Toka, he kai keu pe atu, goodbye. Te utalatu pe, we'll see you later. Of atu. Malo apito lanta ione, whamanu i atu ko hia ko e ngāwe whakahoko. Ko unanga rau taimi ke waweang ke hoko ahi waka to e tapupuangi e hoko mai a kore mai ke manat melie. Wai o kore te peka te motoru, ka aho ki whainga maarie, ko kore pe hanga tonu pe ho manat melie ke tangata iki, mai mea lere nane whai, ko ngā hau ki ilahilahi e hoko mai ai tau kau manat melie. Tuka whainga maarie ko ni ki a reone, kataki, ukena reone, kataki o hoko mai o Whai haki marat me limuk tau tonu. Ko le pemua ke u whamarmaro atu he ngai tara whakatap ko toa pe u whakatapu atu me muani. Ka tukupua e mutuani ke whaimua ha manatu merie ke he tamai koe ni. Hei ka mena rawe kai sekeritari ko e mutuani ko leone. Ka koe ki kakala hingoa ne whakanofo e whawhanua ko mafua i wakatau mai. Pea ko kore pe ke u ngawa ke peha rea u mahino, ko i hui, ko i tau talanoa ke tamai, ofa ko ani. Ko i mutuani na e mo ui pehe, mo ui whaka sias katolika. Pena mau katolika pe mei tonga wau mai ki heni. Pea ne temi na ku ki huai o ako he university, mei o tahu ki papakula, ka e lia ia na ku ako ai. Pea, ke ki tamna no peke ki harafononga, pea na ku haupa o mai he family, o whakafoki me ke pentekosi, ko kona atu pea ke ki Siasi, na ea Salote whaiwhekau, pea sio ke nau ki home group o pahu kona ai. Pea ake ofa ke family, pea taki a Salote mo mea, ke mawo ko mawhuko ki family. Pea hua to kore ke hoku ofa anga, ke ki hu mai mua ki Siasi ko ni ke whaia ki tala loto. O te pai tuku ai pa hu mai ki tua hoko atu e whanonga. Ka e whanonga mai e family, o nau fau mai ai o fau mai ki Siasi ko ni. Ka kehe ko e tamai ko ni, ka pati o whatatau e tamai ko ni, ko tangata ni na ne hanga nuik pea momosi e kumoui. Ko tangata ko ni na ne hanga nuik pea ne hanga momosi e kumoui. Mane lawe ko toa pehe ka kai toko Siasi toko la. Ai moui e motua ko ni. Na hau peke he rotuka na hau konga pe. Na hau peke he viami lawe mai. Na mau ngau e whakataha. Hanga he tamai o e kio, whenga ke momosi mo au. Te wau ke tamai ko ni. E na lo wai au, ko hui ke liliu e ku mo ui me Siasi Fakakatolika mo e kona. Peneo ngā mea ke whewhe, kau ki tānoa pe ka sami. Nai sa pati e nai whaia ki whai aho ki moko puna. Pakoi ku lotu a kuk tai taha pe asau ki whai lotu. Tai mea na mau i he right city ai. Tai taha pe asau ki whai lotu, asau pe te miniko, asau pe kei kona pau, whoki mano fo mea lere pau whoki ap. O whai tolo pe pe he, mahal ku whakatoka ngā e sami, ai whai ngā mo ui kona ku i ai. Pea sapati koni te utoa wawe mai peko, sapati koni na e whai aho koe a koe a hoki moko puna, na kai ke wasau ai. Pea na eke ange e sami ki wasi, ko whea leone. Taki wasi, kona u era pei papakula. Alanga sami ko sapati ko yama na ose nau lo tuna le leanga sami mo mere. Alanga sami mo mere fai me ku i tu a sapati. Ko sio mai pe hifanga sami. O koe te kiu seu pehe e fofonga sami. Osi kula mumuanga pe sami. Pakone pe mai pe hane hu mai pe ko sami ki he matapa. O tu me he tu a whare pe mai tukuia. Hu mai. Ka koe hanga whoka te auru ka api, ko au te uraki mua mua ko mau whare. Ko e nia uraki mua mua samia,
Pa fuka ua atu au, pa fika tolu malewa mele. Lau pe tangata, ma tafulu. Pebea mele. Pa koau na hoko atu, pa ko mele ho tua pa pebea mele. Ai le pe ia. Ikai, ko te volo ia ton ke ngahi pe ia. Pa hu bes lau bes samia, mo hu ko mau fare. Pa ko ni ko mu atu, ko te na mahu atu ai, ko me ua na whakau i. E tai fe ia e sami loto. O whakau e tuki ia e sami pe ko ne ma ha me ta ia kai loto. Ka ko ma hu atu pe ko ki loto fare. Ala mele ko whakau ke tangu te tawhaki o mele. Unga ka pae oho mai pa oho au ka mele o piki ai. Ha sami o pe mai tangu ko he mele. Ai ko ki mama o le mama mele ka no fai loto. Tu ubea sam te ki tangu tu sami kai lue ta kai betanga ta mo ta furu i ko oku. Lau be ko e siana. Pe oho vale be ko holo be ko siana. Ko to tu he aho ko ia. I ta whaaki o sami, pia loto e tangata maaku. Ko ngoi ka te au, ka mata ke whoki mai mo. Pau pen ko sa pati koe hoko, te alo o loto. Ko hua tu ke maslai titi, huma sami na umo ki whare loto, huma mele ko pe fia sami si o mai kau. Lo tonga pe ne malanga i whare loto. Lakalange ki loto pe me kau. Ai whare leho heke si, sio kona huipa. Pako puno ko ngo ka fulo e lai foke ne ai tu e kata mo ko ki o ngoi ma pa puno be mui malanga pesa na sapati o vale pe lone asa ko mata ki he hamo ka rasto toi pe he mai ai ko ngahi ene lo tonga fu kakai ko pa ya ke si o mai ka tu ana ta fulo ya u si ko ya ko tango gure a toi pa si o mai mata pa ko fasio si ka sam ngahi ya sa mi o pe pia ko tangata ko nina o vale pe ko o se sapati ko no hoko lo tonga maha mo was mamu mai ki fa lo ki ha ka kaia pe masami office ko ki office pe la ji dina ma hua tu ki office ma si to tataha ya ko sapati no to luia hono na fua we sami ko tangi pe sapati ko to be mo tangu tu pe kako ilo hoku pare na o mai sami mo manate konferenisi na fai he na e uia o sami ke tu ahen ke ne whaka mo oni hatangata o kune tari a lea pe wheka ki ai ka hunga mea na e uia e sami au ke tu ki o lunga he rotonga fu konferenisi ke ne whaka papau e sami na e kaikia mo fisi kaikia uita pe tu o alu i kai na tangutu pe Kahano hono uhinga. Tana e whenga sami ke nuiki. Pena hanga momosi e ku mo uhi. Ka lava o kune ilo kai lei o tonu ke mama. Ahoni. Te keke mati a sami. Ko ase fua nene hanga ngā hoki e iau. Ko salute ke tamai ko ni. Ko hui he kau tangata ofa. Ko tangata ni o kune hanga o ngauhi ki mautolu, pa ko whakaloto lahi e kau ngā whanonga pirikemi, ke aua au pito, na aia hataimi, e lea tuai ha whaife kau, kia te koe, pe tafului, pe ko ha whainga, malanga pe ngahi kovi, pe ko ha me e roto e siasi, o te ke ita pa ke alu. O kai lele ia me mui ai. Ka pahe ke momosi koe, ke momo, ka pahe momosi pe, kai, o te me mea tukia ke fuefu. O ke momosi pe. E momosi pe, pe ea le te ke stio ko tapu aki. Ka ke mau he tapu aki no momosi koe, e mau iho whanga moko puna. Ko whakaloto lahi ia mo mea e na kuako me tamai ko ni. Na hanga tamai ko ni o momosi e mo ui. Pa ko rau ai ko koloa, mo tapu aki, ki hara whanonga e mo ui he aho ko ni. O ko salute ka koe sami, o whaki hanga hei ki o tapu e kina, a mea kotoa pē, na ki hanga o mai ke hoko e koe makakoloa ka tiki mautonu, mo hala whanonga ku mau whaua he aho ko ni, rewa malanga tawatu. Korpe kiu
Whamalumalo atu i he. E whatapu koto peko se noa whaki atu. I he hao whangani. Ha papa ki he whahupe mpa i he ki ulmotua. Whamiri kotoa. Hui peko e api api e tau taimi. E aha ni whaam ke whaiha whiloaki. Ke whainga maari e ko ni. I he toinima ki he hiva. E tā pone ai. Pea koe ne hiva. Koe ne kamataia. E tau o wau whaosi. Pe mo e tau tamai. Rev Samiosoni Lenati. Koe pongpongi ni ki te au koe whakakolo lahi. O tau mau taimi lahi e tau whanongo ki ngahi manat meri e ngahi whakaloto lahi ke. Pea kutui o kune tāpua ki e loto ki mautolo whamiri. He koe ko ngā lahi e loto ai ta maia ko e ni. Nei si whai toko tahape. Ka kuhi koe ne ilo i mea nei whai he o tua. O hange koe whekau nei o mai ka te tau tolu ane po. Nā ne tuupe. O kai ka mea whai ngofua e tuu. I kai ke hata e tuupe mo kita. Hange ka tau whanonga ke vai se ke tari. Ne honga lahi ki a te ia, o mai ki a waha taimi. Ia e tahano whakato whawhine. O ne kau ngā tuu whakataha pia moia. Ia e taunga i he whanau, a ki mautolo whakamapuna, ai whamiri. Ko nau mo ui ke iki, ko uhipe koe tuu, ai tamai koe ni. Pia koe tāpua ki lahi a ke te tau tolu. E ko whampeke o mai a ke te tau tolu, koe osi wanima ni mei he walu. Ka pau ke whaamo, ke whiloaki whaosi. Pe mo e tau tamai, pe koe pekia. Puka e whainga maari e koe ni, ngai minitsi i kutoe. Ki mua ia, ki whahoko e ngahi o wau, pe ke hoko a te tau hoa lotu, whaosi pia mo. Sino, whamavae i aho koe ni. Iai whuki ngahi kupu whika waki lahi. Whao mai pe, hai o whahe o pe, ka kau mai loto, e whaamu ke i heni. Koe tahai e whakahonga i lahi, au pito e kumo ui. Tahi ne whaho e aho. Hoa whato ki lalo. Ka ke mea mai. O mahongo iai mai whanau. O mahonga ia. Kai ke puri a te kumahatolo. Se ne mea ko tope u ne whima o pe ke whakahoko atu ke wheitu ona. Mahulau wata ne po si whia mo e au ngā whai whikau. Au ngā ngaue. Pe o loto pe au ia ki u. Tāpe pe mo hiva. Me whaana ua pe. E mahina i kai ki te toi whanangoa no reo. I've never experienced i Tonga koe ni he ahone. Kako e pok fo o kua o kai mo ui i he pūre me whaitu utuoni ai otua i ao niu. Honga lahi au pito ke te au i he pongpongini. Te white si i kau se vaniti. Toi tā reo ti sia. Ki mo tolu mo. Talo me he kamata anga o e tau whio hi anga. O e tau whootua whakataha. Tau loto e tau whaapapa. O honga lahi au pito. Si kau ngā ngau e kotoa i eiki. O kau waha mai. E whanua ke heke me Australia. Si whatokoa me Amerika. Pēwhoke si whamiri. Kupu whikau aki.
pia mi Tonga. Koe o tua le rei lahe kia te kitau tolu i ahoni. Pia o tawa mai ki he hoa wha osi ahoni ia ngai minitia koe ni. Wa amu ke tuwange ia whamiri. Koe ahoni ia. Ko tatau mai. Hai tamai. Ka koe kui. Ka koe whae tangata. Ka koe tuanga ani. Ki te tau tolo. Hange koe rea ne tō mei fofonga ulu motua. Ko ne ave ki tau tō whamiri. Ki hato unga ku mātua ki maulunga o pito. Pe umbau inga. Ki o nā ngata he. A re kasi ko ne tuku mai. A tau hoko hoko atu. Ai mata i koloa me tāpo aki ua whainasi a ke Sihova ho tau whami. E tau tau loto vela maha whana. E eiki ko sisu kalaisi. Kuofi. Pea kua vave. Kini toi haa ere mai. O whaatu ki e toko taha o toko tope. O kapa mai. E mo lango mai. E pea u hoki tonu hoku loto whare. O kaunga lai ki motu ani. E tu ke tāpoi kene o tua. I tau tau lono ko toa. E ka mahu inga pia o tamai ko ini. O tangata na ne whaata. Ke pure pe e lau maari. Ke tataki pe e lau maari. Ke whahino hino e lau maari. Tau whanongo ke whonga o ne ngā ora. Ange koe. Whonga e ne ngā ora ke moui e tamai o eki koni ki a mafua. Nei mautaki whewheka nai. Pe mahalo te tau whakaukau tau tu reo hange o keike ngari whakalotu ia. Ka koe uhi o ku whakahino hino e lau maari e. Ai mea to tonu, whonga to tonu, lea to tonu, taimi to tonu. Ke whamoi a ke lau maari e tamai eki. Tau whanongo ki he manat merie i pongpongine. Pe he ki ngahi pōko toa na tau wak mai ai. I he ikuna ka whakafa. E ngā ue u whai he o toa. E tu ke whaua te ofa ki he toko taha o toa pe i he pongpongine. I o lato aki loto honga mo oni. I te ki tau tolu. Ki o hipe ka ngahi minitsi i pepe mi heni. Hirenga pe koe ni te tau hoko atu. Lere pia whilo aki. Te tau hivihiwa ma pia ngai same. Ki mo aia. Te tau hoko atu. Ke tau wawau main service o pongpongi ni. Ke tāpoi kina kuma tole o tua. Kore peki whamapo opo mai peki lotoni e nofo. Ki tātaha mai peki moani. Ko uhi pe ko tu unga ko ia. O e tau ata. I pongpong ko ni. Tua whātu. Malo o pito. Te kei ki o lunga. O kore pe ke u whamarmaro a tai pe he tāpuak ta tau o tau whanongo a he pongpongin. Ai ha ki lawe koe ko ha manat meri e nia. Ko roto pe ke ka hai atu e
o tua koen, ko e pohau e tunga ane, o ho mere i la whau. Pa ko e hingoa ko ia ki au, o ia ki ia e tamai, ko ia mere i la whau, o lo fia. Pea ko i heni pe pongpongini, ke whakamaha popo, ai tunga whare ko ia, ke whai hata tau, whao si ki he paionia koe. O rene mai pehe pongpongini o whakautua au tautua ngā he pea ko e whai whikauna ne whai e tau lotu he pongpongini. Pana ui whanonga peke he lau ko ia himi. Pea whakapapau i ko whai whikau ko ia, o mai he whare he taha e Siasi. O salo te atu whai whikau me Australia. Ko taha pea o he whai whikau, te eki mau potunga au e. Ko tau whunga waka, ka ko hiki mai ki New Zealand. Ola ta peke, ngā pea ki miniti pea taha ko apia pea taimi. E whawhonga ia e tunga whare ko ia. Whamiri o mere i la whau. E whai hata tau whakasi i he paionia koen. O urea whakatahai pa mo e tangata kui hiri koe hano whakaaki. Pea whai hano whakaeke. Nai whaunga whewhe, koe tangata nai whewhe, pe koe, hae mea e tangata nai whaiga te koe. Neke ai, koe lea tangata nai pehe. Kai teo toi i lau hape, koe mea pe taha kou i lo, nā kukui ka kua uaha. Whawheta, whawheta. Koe mea pe e taha kou toto o mai he pongpongini. Koe mea pe e taha. Nai ilo he tunga whare koe ni, whamei ni ila whau. Koe tawhaki koe a mautoru, koe mea pe taha nā mau ilo. Koe tangatani, koe tangata hei o tua. Whawheta. Whawheta ia tu Samiosoni o tutu mama na whai ke loto whare koe ni. O mi mama, lau tāpua ki ai, whamiri koe ni. Mau kore wha more atu, pa moe salute he pongpongini. Kana e ha mau, hei patungia kai tau. Pa more ai ki mau tolu, mau hūwhanga te roto. O pati he whanau o whina. Pehe poki ki he whamiri. Samiosoni Lenati. Pehe ki he kāinga kotoa pehe he pongpongini. Tua whāti. Malo. Teu whakamalu atu ai pe he tala o whaki ko whai. I he malu e whare koni. Kau mau haki miniti pe ua. Mako. Kataki pe ulu motua. Makatunga pia e ku nofo whanongo ke ngahi manatu merie, me ngahi popo talanoa, talo mehe aho pule lulu neu lava mai ai, o au mai eni ke ahoni. Nā ku whanongo i he malanga o e ane awhi, ane pō. Nei ai e kupua i e malanga na e pehe, na i kai ke sai ia, ho mau whamiri i he alu asami ke Pentekosi. Ko mea umeria i manatu. Pekana e mooni ai mea ia hena e fo'ou e lotu ia ki ho mau loto whare, ai lotu whaka Pentekosi. Ko meria koe na aku mau, na aku nofo whaka whanongo, pe au whakakau ke he mea koe ni. Talanoa, na aku nofo whakakau i hoku ngahi alunga, pe au whakaafe hoku wae ki he ne ngai whekau. Ko meri e ia o e ahoni.
Ko manatu nei whai pēa e mo ui a Sami, hoko ai o mau waifi, pe whanau e nā whanau. Ko la soni na e lahi, na e to'o ia e maukui, o ngā mātua e maukui o ngauhi a la soni. Ko haa e whihi ia ke he lotu. Pētai whanau e o mahanga, pēa maunofo pē. Whai pē ngā ue a Sami pēa mo mere he lotu, ke hiki on ki mahanga, ko au pē na ulahi taha e whanga makapuna koe e maukui. Na e whaawe le wau e Sami ke unofo, o tō tama he o ngata maiki, ka nao whai e lotu ki nuku alofa. O tōku whoki mai e lotu ia he laine tahaua pe koe taha, po uri. Ka lau pē a e maukui, he lotu ne lolo a pe he, ka unofo pē o whai pē whatongia na e tala mai ka te au. Ko e o mahanga, na whoki mai, ko e tālahi moni au e o mahanga. He ko e anga i mahanga, ko e reanga tālahi whaururia. Ko e tālatu ke tuku e whepuna aki, whaipe vai ngā, tā. Pako na whoki mai koe mi he lotu, pēa kou whanongo mai pē upe. Ko e una si i mohe. Kai ke nā ilo e naua, ko e nā mohe nau he lai he kutāngu naua. E whamiri, e kāinga lotu. Ko e meri e ni kou mau. Na e whai mau pe e Sami e lotu he nā whoki mai, kaua i au, nengo kei vare. Pea no vai o whakasio ko ngahi alunga. Wa au ke ahoni nei kei ke amana ki au. Pe nei kai ke i hoku ata mai oku. Ke unofo whai e ngā au ai lotu i a whahinga tapa e lotu. Ka kua whakahoko kia te au. Ke tuu o mui ke ne ngai whikau. Makatunga pe i ngahi meri e ko ongi ma aku. He whanonga nā mau whai i ho mau loto whare Rev Malanga tau. Siasi. Ao whaskana e aroanga e tangata aiki ki api ko dere ai. Ka ke ngālo sione ho hanga fua e piano koti e ni he tuku o peni e ai. Whatoa e me mawhanga ki wāloloa. Ta whaahiwa. Pako hiwa e. O kui ai hakolo fungani, o kui ko hewa diku, teu i maa kakai, te nautari a eiki, kai anga welelei, te ria na apore ai, tala ofa pe ai tamai, fo ria kalaisi, teu hiwi, wa fia, ke ilo e he kakai kotoa, ai ngā we whakaofo, ai o tua i he moia, me kua whanonga,
Ai teu hiwa fia fiaki e tu I oku ta e riua ai nasi o e ma oni oni ko e fia I e moi I kai hanga welelei te ana apore pore ai I tala ofa pe ai tamai ke ia kalaisi teu hiwa fia fia ke ilo e he kakai kotoa ai ngā ue whakaofo ai o tua ia te ue kua whananga ki Jerusalema fo te ke lawa ki ai ha o whanau Sami o fatu. Hallelujah, hallelujah. Kale pe ke hufanga whatapu, kau tō mai ki whangamare, ka ni ke whaia. Salu te whaos ki tamai o e tau ngā ue. Ko e ki manat melie ki he tamai ko ni, ko e taimeu kune whalawangi ai ki he saute, o kune lawangi ki ho mau api. Pea pongpong ko toa pea kune a o whawhang, kone mau pene ki se niti o kune a tamai, whaitau whawhamiri. Pea kone ospe whawhamiri, o kune whaile vai, uia whanau, pea tu whakanau tolu e nau whanki se niti. Ko e taimu mau whalawe mai ki he konfenisi, o kune eke mau pe. Ko whea ana, ko whea lelei, awena ki seniti. Pea, ko taimina e o ngonangi ai. Ai ui ai eki. Tā mai whanau, tā woka toa mami. Kei ki ngalo e te ngā tonu. Ai ofa, whai e kui koe ni. Ko mā pota no wha osi nene pehe mai ka teo. Whai e atana ne alange sau te pia, nene whi mau ki au ki espetone. Pia whakau toa labilami, hau ki ho wha uri mōmo sami o ki espetone o whai ne aine mea. Tamai te maleta, malela te hala, pehe mai bilam ka teo. Grandpa, nai anga whewhe ho whetauraki mo mele. Pea, tamai sam ka teo. Ko siat ka William kope. That's a very good question. Pea tala noa mo tangata eiki, ke whehui nai whai e Williami kia te ia. Nai anga whewhe ho whetauraki pea moho waisi. Pea kutangi, tau whatawange pe aunga whaiwhehu i koia. Pea, ko e whahinga manat me lie, ko tamai ko ni, ko ni taimbe ne arangi tamai. Hau ke tau whaiki soping. Pea ko ne pehe mai pea sami ke mo sopingi, te teu ho o pēsi he ko koe te ke totongi e sopingi. Pea pate pea tu ke ka se ni whakaukau e koe mea koe ke totongi a ke soping koia. Pea pate ne pehe mai, ai ke tau wō kofi. Koe whakaafe whoki ka pau te whakaafe ko kita te totongi. Koe taimi koe kofi asami, te teupe e koe ke totongi ai whai kofi koe e whai. Sami, ko ofalahi at kia te koe. O whaangma peka teo e whaa, tala loto kai sami, temna nau, lawanga i ki o mawhonua. Ai awai ate whare, no fo he whale kai whanong ke lele hola whangapuaka. Pea, tamai nei whehi a kau e wai a te au. Pea nei ke nau.
futari ko speri ka ko aoni ko no whakakau ke wholwhola e o tua. Ke toa te ngapea mate, ok no whataha i peia, ka hene mate, ok tupu ai a ngai whola. Ko whawhetai ke eki, hena ia e toa ta, nai mate ne mo'ui, nai nofo, nai loto, ke lioa, e ne mo'ui, ke nofo ia whare guava, ke nofo ia whare atoa ava, ke nofo ia whare, o glele o loe whangapuaka. Ko hinga, kai mo'ui ai hangai lau mari. Pea ko whawhetai ke o tua. Ko hinga ko mau family. Nai whakahoko mai, mama e o tua, hekta mai, nai kau kina mau family, he kau pioneer i ho mau whanua, i he tari e gospeli, ko hinga pe, nai ai e kamata, ko ngai kamata, ai kau pioneer, nā nau tari, ai ngai whengata o i mo'ui. E kai ahani, ta tau mai ene tamai eiki kia te tautolo, siasi ka o mai family. Ai ngai tala noa, o ngai whai lau nana whai, ko ngai peke mo'ui ai, ha ngai lau mali. Pea oko tui e ako ni. Ko konga iak maa ho koa whaka i ako ni. Ko ngā katoa tenga nei whai he tangata eiki i ho mau whanua. Pea oko whawhetai ai ke otua. Sami hange pe ko ho whare aku ke whai mai. Oku i kai ko say goodbye and I will see you later. Toka ai he nonga eiki. Tau tok whetau laki i a koe e whakatahataha i ki tau tolu e tamai o whātu malo. Hallelujah. Kai ngatu uma asisu e tu uke matu o wa e ngau e papepea kai ngau e hange hama ka tu ita hitu ke matu o wa e ngau hange hama ka tu ita hitu ke matu maasi soe si suna kalu sefa makai na itu ai apa ke aun ason hokat itu ko ya deve va Fakafeta'i hegi. Amen. Hallelujah. Te whai weha ki tātala noa. Whela vei. Mo Samiosoni. Ni whaalawa mai pē ki New Zealand ma whawhetau raki mo Samiosoni. Pea, nai taha pē ai whakaama Samiosoni kia te au he ne sio ki tō onga i mo ui he taimu kaina ni whakaamu pēnā ni rea mai he mamāwai ko ia. Kai ai haaho te ke māri ai pea ke ui mai ka te au. Neu hiki me heni o nofo i Australia, pea ni mao e hoa. Koe mea ia nā kumana tu i, ki uta ama i uta rang kia sami. Ni si whei ngā kia sami.
Wangi ki he ahona e whakahoko ai e kumari. Hiri mea ia ngahi tā o le whanau i hoku whoha. Pea ni tō o mai hono hingoa o whakakau i e no hingoa. Nau tō e ui mai ki a Sami, ke tō e ahiangi ki api. Ana te whalawange mo mere a mau tō e ki nofo i hau i ke ua. E tōko ai hangahi tāpu aki mo ki whamiri. Koe ai e mana ofa ki a te koe Samiosoni. Te ue wholau mai ki he mea whakai ki ui mai hoku whohaka te au. Dad, o ke iloko au, ko kuhingoa ko Samiosoni. Ko pēr ko ia. Awe au ki tā au, ki walo sio ki ai. Whai re wai whinga mā. Mui mai o maha. Nane tala mai ka te au, ke ririho kuhingoa ko Samiosoni. E hui ai Paul, ko ono uraki hingoa ai. Ko tō pehe aoni ke whakarea he ku wea i ere a Tonga koe reahi he kolo aho whae. Pea ko hui ngai ai ku whakarea ki he o koe kai koe kolo tupu anga o ko uhinga ki ai koe uhinga koe kolo ko e whae ko Samiosoni koe kolo i e whae. Pea ko urea he haoni. I he kolo ko whakatu he whae. O mawahi a me he whahinga kolo tawanga maheni me ai. Koe kolo koe whaaka whakahua i koe Wallabies i he. Mālohi i koe he All Blacks. Kana hanga Samiosoni whakatu e kolo ia koe kolosi tau anga maheni ki ai. Ke whakamamau ki ai a ho mau whamiri. Mo tū whakaholo ke te ki mau tōru ke mau mui ai. Ko ia ku watu ai talamonu mo e pōpaki ofa ki he Palestini e Siasi Lasoni ka mai whangatoko wā. Oito. Ofa ke mumau ha whakanonga i he tau whakoto homolot whare. Whakapapatu. Jesus, hallelujah. I'm going to a city to be no more. I'm going to a city where Jesus is alive. Trumpet's gonna sound. I'll be caught away. I'm going to a city someday. I'm going to a city will be no more now. I'm going to a city where Jesus is alive. Trumpets gonna sound. I'll be gone away. I'm going to a city someday.
trumpet's gonna sound. I'll be gone away. I'm going to a city someday. I'm going to a city. Be no more night. I'm going to a city where Jesus is alive. Trumpet's gonna sound. I'll be gone away. I'm going to a city someday. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Sing it, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. No more dying, no more dying there. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. Sing it, hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. Jesus, hallelujah. Hallelujah, Eta lava hefonua, hefonua iheka awa, no fo anga e otu. Io te
Praise the Lord.
Sing one more time. Lord in my life, Lord, in your church, oh God. Kore ke whau ke ne kataki mai o whelak whaos pe me whaiki. O kai pe ku whaingataa e mawai e whanau pe moe. Tamai koen.
ia be tau tuturi ke taimi. Au whawhetai pe ko ia ko e ngahi koloa le rei ko tau pe ko ne tuku mai. Ke te tau tolu. E roi o ku whaingata e mawai. Au tau whawhetai. Ko ne tuku mai e ngau e ke tau hoko atu. O kore pe ki e whanau ka hiri pe mo whiloaki. Lawa mai e whahu o whai e whiloaki whaosi. Mea whai ki ka tāpuni e puha. Kai ka mata e tau whailotu. Malo.
I will sing, I will sing and praise the Lord, for He is so good. He is so good to me. Kore peke u whakamaru atu he ngai tala whakatapu ko toa peku o se noa whaki. Kai ata ke tau whai lot whakaosi. E mwe paionia. O ne tatau mai e pongpongini. Whatapu atu kia hau eiki. Watapu atu koe hui koe tangata iki Palestine o kumea i o tau loto.
Whatap ko i kau whiwhikau ko toa pē, tau kau whataha, i e pongpongini, i ono whakaheke heka, o e waka o e paionia ko e ni. Heke kau haa whakaolunga Tonga. Whatapat ke whahu, whatapat ke ulu motua, Pek whatap ke kāinga ofa ko toa pē, na ke piki mai, ka uhi ko e tamai, whakakoloa mo tā puaki, o tau iai aho ko e ni. Kore pē mua ke tau ka taki o mea hake ki o lunga, ke tau whai ano whakahiki iki e lotolotonga e otua, e koe ofa angai au e tā mai o ikeni, ke hiki pea sisu ke maolunga. Te whai e tau lotu whatabui, o whiohianga o tau iai. Hiria pea tāma e kau iwa. Hallelujah. Uhewa pea tau hake whakawhetai, pea moe whakamalo ki o tau otua i pongpongini. E tamai o ku mau whakamalo atu ki ere koe. Jesus. Oi be ko whainga maari e oi mo ui o kuke o mai ke mau inasi ai. Ulawa i ho mau tāpua ki e o tua. Koe mau kei mau ha mo ui mo whainga maari e. Ke mau kei whanongo ai kere o whai a whiona. O mau whakatāpu i atu kere koe whio ianga o ku mau i e. Hoko mai ho lau maari e. O ngāu e ko he mo ui e toko tahaka tope. Koe koe mau hau ki eni koe mate. Koe mau hau koe kātoa ngā whiawhia. He ngāu e ko lava. Pea moe teu ke whoki atu ki api. Au lotu eki koe koe tamai e ngāu e. Ne tatau mai he pongpongo eni. Palestini. Komite kautaki. Kau whaiwhikau. Whanau moe whahu. Moutalu kotoa pe i he malumalu e whare koe ni. Kou tatau atu ati ki moutalu. Koe lava e ku ngāu e he pongpongini. Koe aho e ni e whoki api. Eiki tu ke mau whakaiki hiki i be o hua wha. Ko hike langi ia be a whiona. I e hua whai kuna o sisu kalais ko alo. Ka ko mau whakambo ui. Hallelujah. Amen. I whakatahataha o loto i e pongpongini. O te ke toi sio ki hema be a mo mata. Whakamama uhotoka ngā ki e loto ngā e otua. Blessed. I e pongpongo ni fehu i pe koe ke te koe. Iai pe au he taha ko koe ia pe koau. Hallelujah. I tau iai o tatau pe pe moe pongpongo ni. Kore ke kau hiwa ke tataki tau tole ngai hiwa. Pe tau hake whakamalo moe whakawhetai. Ke langi ia pe o tau eiki. And He is Lord. Hiki hake o ni mā. Ke amanaki lelei. Ke loto au stoa. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Bless my Lord. Glory, Lord. Hallelujah. Malo viro eiki, foi mau fica papauia, ya ubege aho e mate, te mau kai fica malo ia bealiona. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ukela kela ia beo. Voi be agutau me na, voi be agutau me gloria, voi be agutau me re malo. Hallelujah. Jesus. Jesus. Yes, Lord. Oh
Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory, Lord. Malo eki. Malo eki. Ka tak famole mole. Ake me ahi foki ho no anga. Tolunge au walungo fulu maono. Tolu waluono himi ka taki ki tau hiwa mai. Ka tau ka ongosia i whaanga we. Manatu ki he langi o kiki takipe. Koe malolo ia, koe malolo ia. Koe langi, te tau malolo ai. Manaki ki ha malolo e. Koe potu ngā we eni, koe māma teu teu pē. Koe malolo ia. Oa te tau mahalo ko tau kolo e, ko nofo muri eni ko kumi apipe, ko malolo ia. Oa te tau malolo ne ongo sia. Oa ke mau ai kolo ke lava ai tofia. Koe malolo ia, koe malolo ia. Koe langi, te tau malolo ai. Yeah.
Ko e waki tohi, ko e whalafola e iki, e kamata pe meiai ai, ka atoanga pe mo e maalari. Tohi ko ia asio pe vahe hono, hongo fulma wha. O pehe ono wharea. Ko tangata ko whanau I e whewhine, o ku si pe hono ngahi aho, pia whonu I he mamahi, o ku tupu hake ia o hange ko e whisi I akau, pia tu usi hifo, o ku puna whoki o hange ko e ata, o I kai no whamau, paku ke whawhonga a, ki hataha pehe. Mo ke omi au, ke whakamau mo koe. Ko hai tene wha omi ai maa, me he tae maa, I kai hataha. He ko tuku pau hono ngahi aho, ko e lau hono ngahi mahina, o ku ia te koe. Ko ke tutu uni hono ngahi ngata anga, e I kai, tene toloi I. Awhi atu mea te au, ka ne mālolo, kai oua ke ne whakakato, hono aho, o angea ngā ue unga. He oku amanaki ki he akau, o ka bau e tā hifoia, ki he ene toi tupu hake, mea I kai osi hono huli o ia. Ne ongo I whakaau ke motua hono ngahi a kā I he kere. Nang mate hono ngahi sino I he e fu. Ka I he na namu o e vai e toi tupu ia. O tupu ia o hange ko ngahi waa o hange haakau. Ka aku mate bea e tangata o whakaau ke osi. Io, o ku whanonga e tangata, pe ko whaa ia. O ange ku more ai ngahi vai me he tahi. Pe matua e moa I he ngahi vai tawhe. O ku pehe, ai toko tohifo ai tangata, pe I kai toi tuu. I kai tene toi a, pe toi tuu me he mohe. Kai oua ke more atu ai ngahi langi. Tau mai a te ke fufu au, I whaitoka o ke fufu au. Kai oua ke more atu ho ho hau. Mo ke kotofa ho ngahi aho o manatu I au. Ka bau e mate ai tangata e toi mo uia. Ko ngahi aho kotoa pe, ko kotofa ki te au. Te utatari ai. Ka oua ke hoko liriu. Ka pau o ku ngata ki he mawini e tau amanakle reiki a kalaisi. Ko e mala ia lai tahapea ki tau tolu I ka kai kotoa pe. Ko e hui ko toi tua kalaisi me he peki a. Pea ko hoko ia ko raki fua o ki nau tolu na e mohe. E ko mea I he tangata na e hoko ai ai mate. Pea hoko I he tangata foki ai toi tuu oi mate. E ko hange ko mate ko toa pe ia atama. E pe he foki I mo ui ko toa pe ia kalaisi. Amen. Ko whetoa e whangamari ka ni ke whawhonga to he tangata I presteni. Ai taritari loto mahawhana. Mo e loto honga ia mo oni. Me te mautolu ai komiti na e tataki he tangata iki pe ne tuku mai ke te mautolu ke hoko atu ai ngā we.
Ko lau monu, lau koloa i ki mautoluni. Ko hia ko e koloa le rei ko tuku mai ki whaia e ngā ue. Atua e taritari loto honga ia au pito ki he whahu. Ulu motu a, pe pehe ki he whamiri hono kotoa pe. Tuku homou taimi, ka mau lava mai. Ko hia ko e tau whakaapa, whakaosi ki he hau koeni. O ko lau e au ko champion of faith. Ko hia ko e si pinga ko ne tuku ke te tau tolu. Whalahi atu ke kau whaiwhekau kotoa pe tau i heni, ma toi ngau e siasi. Atu ai o whalahi ke te mou tolu. Ma taritari loto mawhana, ke hako e wheo hea aha ko eni. O ko ulawe i pe, o ko utui, pe ko whee tunga u ke iai, e ahoni kau alu e kumana tu ke taimina e pekia e ko sisu kalaisi. Taimina e whaingata ia e kau a ko ngā. Talamai nai e toko ua. Nai whakalea e wholofula ko e ongo a ko ngā peia ia. Whakapuri. O ki nau aia na hā mai o Sosefa Arimatea. Pe mo Nikoti Masi, ae nai whakahino e sisu ki ai ae whanau i fo'ou. Ko nau aia na asi mai. Na whakaia e whanua loto ke tanua e eiki. Pe haua Nikoti Masi o ne o mai. Pe mo e spicy ke whaihono teu ia ke sino o eiki. Pe peu o whalahi atu ke te mautolo. Pe ke kau moki mautolo. Pe koe taha koe kau a ko ngā whakapuri. Mahalo kua hafunga waka na ke ngau e ki ai. Ka na e lawe atu e tamai o eiki pe ke mauai ai eiki. O ke uhinga i au ke hen ke whakahaho o wha. O ku atu ai o whalahi ke te mautolo. Ko lawe i pe koe tahi a rea sisu e ne rea ke ne kau a ko ngā. O ka pau mou ofa i e te au. Pe a whai e ngā hi whekau. Pe ko tui ko e rea o mhe tamai ke te mautolo. Ke te tau tolu he ahoni. Toho tau loi mata e tau ofa ke te ia. O pau tau ofa ke te ia. Pe whai e ngai whekau ko toa pe. Ko ne tuku mai ke te tau tolu. Whawhetai ki he eiki. E ko ia e taritari whiawhia. Whamalo atu. Ke ngau kau whewhekau ko toa pe o siasi. A tariangi. E ngahi whakotuu. Na e whakahokot ke te mautolu. Whamalo lahi atu. Ko hia ko ngahi tariangi ko toa pe. Whampe whainga maari ko ni ke tau oange ia. Ki he whamiri. Tau te whito e tau taritari. Koe whahalahi. Ka koe Palestini a ngā we. Kene kataki mai ki o mai e pio ka lafi. O tangata eiki. For non-Tongan speakers, we warmly welcome you in the name of our Lord Jesus Christ to the celebration, hallelujah, of this champion of faith. And this time I'd like to give it to his eldest son, but he's also our president, Rev Lawrence Larson Lenati, just to come and deliver the eulogy, hallelujah, for us today. Let's give a big hand to the Lord as we welcome, hallelujah, glory to God. I give all honor, all praise be unto our Heavenly Father. Much honor and respect to the Faho. Honor and respect to the General Superintendent of the Samoan Assemblies of God in New Zealand and the dignitaries who have graced us with their presence this morning. Also like to acknowledge our dear, great, longtime friend and a powerful servant of the Lord, whom we just called another Tongan, the great servant of the Lord, Reverend Alex Larson, whom is here with us in our presence, in our midst. And also some of the dignitaries who have made the sacrifice to take trips from overseas. We will endeavor to
share a few minutes. Because there's not enough words to even begin to stand here to express our gratitude and our sincere appreciation that you have taken the time out of your busy schedule to be here with us to celebrate the life of this humble servant of the Lord. I will do my best to convey the eulogy both in English as well as our native tongue in Tongan. Please do forgive me if I miss some of the aspects. But I would like for us to all share, together with our extended families, together with our spiritual families, and those that are viewing through the live stream, we are grateful that you are part of this great celebration of life. Here lay before us a boy that was raised in a village called Haveloto. He was born on the 26th of May, 1949. His father was Samiosoni Lenati of Haveluloto and Kolonga, and Petiola Lenati of Tofoa and Tatakamotonga. His siblings were Vaimoana Koka, who has gone on to be with the Lord, Metuisela Unufe Lenati, who has gone on to be with the Lord, Eniketi Fatai, who has gone on to be with the Lord. Excuse me. Taipareti Lenati is still faithful, alive and well, and thank God he accepted Jesus into his life in Parsons, Kansas, in the United States. Maata Fisihone Lenati, whom has gone on to be with the Lord. Mere Tankina Mohi, who is still alive and well, whom is the mother of our General Secretary, who is here with us. Followed by this great man, Reverend Dr. Samiosoni Lenati. Followed by Lamisi Lenati, who is alive and well, also has given his life to the Lord. And the youngest is Tapenisi Lenati, whom is here present with us. These were the siblings of this great man whom I simply called Dad. He attended one of the most well-known government schools in Tonga, known as Tonga College, with a motto that simply says, "Die for Tonga," or otherwise known throughout the globe as Mate Ma'atonga. On the 18th of August, 1967, on an evangelical meeting that was held in Tungi Arcade, Samiosoni gave his life to the Lord. He was on fire and he ran home about
4 miles from the location to his village just to let his parents know, even though it was late into the night, because he's traveled on his fast car called his feet. In 1969, he attended the South Pacific Bible College in Suva, Fiji, the theological seminary of the Assemblies of God. And in 1971, he got married to the greatest woman we have come to know. It's our mother, the late Reverend Merle Ilafau Lenati. There's 5 of us siblings. The one they simply favored because he was the best looking. That's why he was the first and the oldest. But I'm not talking on the external side of things. I'm speaking from the spiritual side of things. Those guys worry about the external. I focus on the internal. I am Reverend Lawrence Larson Lenati. The second is Reverend Will Parkins Lenati, whom is serving as a senior pastor of Blenheim Tabernacle in the wonderful Marlborough district. The third is Pastor Charles McRae Lenati, whom is here with his family. The fourth is Christopher John Lenati, whom is known now as Pastor C.J. Manaaki Kia Kaha. Fehoko Lenati. And the youngest, whom was the dearest to this man's heart, and we all knew it, was his only daughter, Karen Habakioito Full Gospel Lenati. They are survived by 18 grandchildren. And in 1979, this humble, unknown family migrated from the Kingdom of Tonga to Auckland, New Zealand. Because the 3 of the children, they were born in New Zealand. So therefore, as a regulation and the law of this nation, whenever children turn 5, they must be brought to attend school as required by the legislation. So they were allowed to get a visa. So the parents and the 3 siblings, they came, but the only real Tongan stayed in Tonga. In 1983, we were happily united as a family because God opened the door and granted us residence here in this great nation. In 1985, the 4th of February, was the launch and the beginning of the very first of their ministry here in New Zealand, which was Calvary Tongan Assembly of God, in the address of 20 Lavinia Cres, Mangere East. The senior pastor and the current pastor of this congregation is here with us, and we're grateful. In 1986,
was the very first of the World Tongan Assemblies of God Fellowship that was formed by the late Reverend Samiosoni Lenati and also this great servant, Reverend Dr. Samiosoni Lenati. Just the two of them, because they had a heart to bring the pastors together, because they were studying to spread throughout the world in ministry. In 2007 was the beginning, on the 7th of October, was the beginning and the initiation of the Tongan Assemblies of God in New Zealand Incorporated. In 2000 and 2001, as you heard last night through the song in which he wrote as a living testimony, he was hit with 2 strokes, which left half of his body fully and totally incapacitated. And he wasn't able to function normally in the physical realm. And we were told by the medical professionals that he would never be able to recover, nor would he be able to sustain or look after himself again. So we were prepared to stay and to look after him. But this general of the faith had other thoughts. He didn't bow down to the diagnosis of the medical professions, because he knew a God that was bigger than the problem, a God that was greater than what is happening, a God that could deal with any circumstance. I'm a living witness of how distraught his physical appearance was, as most of you are well acquainted with this sickness. He recovered, carried on ministry, general on until 2020, in which I took over the helm of this movement. And from that day until today, he was simply known as the father of the movement. He was a father to all of us. And on the 5th of June, 2026, our dad graduated into glory, and he went home to be with the Lord. O ko lau koe tāpuaki, o ko lau koe whakakoloa. Ai aho o ko tau mau, ke tau whiohi ai. Pe o honga ia e ku mo ui, si kau taulo eiki ko toa pe. Mo whautua whataha pe mo ki mautolu I Saione. Ke tau kau ngā whakafeta'i mo whamalo pe ki o tua. He ko ene ngāo le rei mo ne ngāo e whakaofo. Mo ne whakahoko maa ki tau tolu. Taha whakene pioneer. Hange koe na tau whanongo ki ai ki he whae koe ni. Sister Leota nau whaho. I ene manat merie ane po. Pea mau inga opita ke te tau tolu. He ku tau ilo. Koe wholofola. Une whakainohino ki tau tolu koe ka pasaya. We give honor where honor is due. Koe pongpongini ke te tau tolu. I'd like to allow a few minutes to distinguished guests who have traveled to be with us. I'd like to allow a few minutes for Reverend Saliskaho Kanongata'a just to say a few words acknowledging. Now he's a senior pastor of Melbourne or Gateway Family churches in Melbourne, in Auckland, and also Sydney. Followed, we will also allow Reverend Alex Larson a few minutes
to say a few words, and followed by the great servant, Rev Samiosoni Lenati, whom has traveled from Sydney, Australia, and his dear wife, my aunt, to be here with us this morning. And I know we're limited for time, but I want to acknowledge and give an opportunity to these great servants of the Lord to take and to say a few words to us. Kore ato whaiwhikau, whaingamari koe ni whaiwhikau, saris kahau kanonga taa. Whewhe tau paspasi da dari whewhia tama eke au toa malo au pipu. Kore peke uwhanga ngai whakatapu. Ka mana kia e ngawe anga e pongpong koe ni. E toa e whainga maari e koe ni, pia moe roto hounga, moe whiwhia lahi, ke tau kau whakataha. What a great honor to stand and to share our short memories, sweet memories of our journey with the champion, the hero of faith, and especially the Tongan movement. Last night I was sitting here thinking about what Paul said to Timothy. For I am already being poured out as a drink offering, and the time of my departure is at hand. I have known the disease since 1988. I was the youngest Tongan ordained pastor here since 1991. And two things that came to my heart last night, thinking about the servant of the Lord, his passion for mission, and his heart for people. Over 35 years ago, he entrusted the work to go and plant a church in Rotorua. He came along, I put up a couple weeks ago what happened on that weekend. And after 4 years, I said to him that I sensed that I need to move to Australia. And looking out to the movement today, you guys carry on the same passion to carry the gospel and to share Jesus wherever you can. And I salute the men for sowing their seeds in our hearts. And so many of us today, I believe we all carry the same DNA to preach the gospel of Jesus wherever we are. How many times I returned back here to fundraise? And that's one of my sweetest memories. 2006, 2008. How the men of God behind and really support and stir up the movement to support the work in Melbourne. He got a special heart for all people. He came over to Melbourne. My brother divorced, and I don't really want to do anything with his business in Melbourne. They brought the baby for dedication, and I said to Sam, I don't really want to go to whatever they're doing.
And Sam said to me, Kaho, just extend your mercy and your love. Let's go. Let's go and receive them and support them. Now, my brother and his new family have been together for over 20 years now. And last night I was sitting here thinking, without Sam encouraging me, I don't know what would happen. Ka ko whamalo ki e ki. Neo ngoi e lahi e ngai mea o ku whai. Ka na whaampea ki whaupea uia tautu. Because I grew up between Samson and Ahoia, two different characters. Pastor Willie shared last night. Totally agree with sharing last night. That's the man that I witnessed in the last 35 years. And I have their heart too. And I have the heart of Ahoia. Very soft sometimes. Have the heart of Samson. Very strong. But thank you very much, Samson. And look out at the movement as I heard from the president last night what God is doing here. You know, I'm so grateful. We are in together for the kingdom of God, for the name of Jesus. May God bless everyone of Alahiatu. Malong. I count it a privilege to join with the family today on this occasion. O ko lau koe langi ke te au ke ukaunga kau whakataha mo family I o wau koe ni. It may not look obvious, but I'm a palangi. Mahalo peke ke fuhange atuia ke te motolu ka koe palangi whoki au. But standing here today, I feel I am here with family. O ko tō iheni he pongpong koe ni o ko wongo I o ko iheni pe mohok family. Not because of the color of my skin, Kai koe uhi koe lanu koe o hoku kiri hu whawhatapu. but because of what I carry in my heart. Koe uhi koe mea koe ia o ko I loto ia te au. This man that is with us today and we're saying goodbye to, Koe tangata koe ia, e pa ia te tau tolu he aho koe ni, o tau amanaki whoki whakamavae pe mo ia. was a man who had a sense of humor. Koe tangata e na mātua ki mā, ia manako ki he mo I fia fia. So if I say some things today that upset you, it won't upset him. Ka pau te oata ha mea hange ki ngari mamahia whamatatua ki te koe, he kei ke mamahia e fia fia pi ai. I met this man back in 1986. Nā ku whawhawhiloaki whoki mo tama e ki I he tahaiwa waluano. So we've journeyed together for 40 years. Koe e maos whanonga mai whakataha ki maua I he tau ene whango fulu nā. I always had this advantage. Nā ku mau pia ia e matua ki tawhaaki o toi lerei hake ia te ia. I am 5 years older than him. Koe hui whoki o kou matua tu ake au e tau e nima ia te ia. This year I celebrated my 82nd I birthday. he tau nia na e hoko e hono tau whalongo fulu maua. But I had this in common with my brother Samsoni. Ka koe tahene mea na matua ki loto tatau wai mo Samsoni. We both love the Lord. Na matua ki ofa ki he eki. I cannot but help but notice that I've been looking at the sign on the wall. Kei ki u whatoo ai ku tokanga me he whailonga ko ia o haa mai ko ia he horisi. And I see all these titles mentioned. Pea ko sio ki he ngahi tuunga na e au ki ai tama eki. General of Faith. Ko e matua ki, ko e seniare ia o tui. Reverend. Ko e matua ki whaifekau, uia. Doctor. Ko e toketa whokia. Founder. Ko e matua ki toketahe na ne ilo ngā Pioneer. Pea ko e pioneer. All great titles. Ko e matua ki hingonga kafa whau. But there's one title missing on that sign. O kia e mea ia o kia ki asia he saini. And it's the most important one. Pea ko e taha mea ia o mahatua ki mahu inga taha. Son of God. Ko e alo, ko e foha o e otua. See, all those titles
have power in this place. O ke ilo e ngahi tuoni hingo ko to ko ni wa na mafai o kina tori he fare ko ni fitu ko ni. But in heaven right now, those titles mean nothing. Ka ke ilo to heaven ni honi hala ka ku ngai ngahi hingo ko The ni. title that means something today is Son of God. Ko me pe ko matak ma inga ilo to heaven ni e ahoni ko e foha o And I don't think I would be doing my brother a justice without talking like this. He ke matak ke fai e hatala no to tonu fika ok meta It's good that we stop and honor the man and the memory. But he's just a man like you and I. There were times when I would love to have slapped him. There are times when I'd love to hug him. Because that's where we are as humans. But I found this passage of scripture what I'd like to read. And I'm reading from Galatians chapter 16 verse 14. But God forbid that I should glory. Hallelujah. Save in the cross of the Lord Jesus Christ, by whom the world is crucified unto me, and I unto the world. Galatians 6:14. Galatians 6:14. 6:14. Ka mama moau me au ai pore ka I akau pe o tau eiki ko sisu kalaisi. Aia ko tutuki ai ke mate a mamani ki te au moau ki mamani. Today it's not wrong for us to honor the man. I'm here to honor the man. But he would want me to tell you the more powerful one for you to honor today is the Lord Jesus Christ. I'm not asking you today, do you know Jesus? I'm asking, do you really know him? See, God is not someone to know about, God is someone to know. And this man knew his God. That was the passion of his life. That was the thing that kept him motivated. That was the thing that took him before you and me to tell us that Jesus loved us. But today, may all the glory be to the God that he loved and served. If this man has marked your life in any way, I trust it brings you closer to God. Because if that's what's happened, that will bring great joy to his life. Sam didn't live for himself, he lived for God. And the challenge to each one of us here today, will we live for God too? Amen. Hallelujah. Ko samina ilo pe au ia he taimi ko I Tonga. He ko ku kaumea mo moala hoko I pe ko mari. Ko feitu be na matala loa I ko fari o sami. Ko uhi ko ilo pabu ko feitu lelei ta pe ia lorotonga e tau ki e ki ko talavou me fine mui. O kai ko ka feitu whakapouri mo tu takai holo. Ka ko feitu o kai whaifekau mo no hoa. Na mawha ngō e ki uta. Ka nei kai ke whaalo a sami wau pēr na whaalo huo. Ko hina mo o a sami a I he ngāwe.
Pea whaiwhange pao whai mai wholau mai ki Nusilani. Pena mai Sami. Mono whai re baheni. E koe o tua ko kui Tonga o kui heni pe moia. Pea whaiwhange pea manofa i pehen momoala. Pea whakatu ure mai ngā aue i he wahenga wiringa toni. Pea nau puke, pea awe au ki wharimahaki. Pea na leleanga Sami i hala, he mea lele, ke wakai au. Tuk whanonga au ki mui ka i talama e Sami ki au, nai mo ua Sami, he na lele lahi au pito pe he loto kolo. Na tonu ke tauhi pe ia ki he whahinga oma koe nai o mai i he lao. Kana kai ke tokanga e ki ai, pea puke he polisi, pea taha ke Sami koe whai whekau ia, pea talanga he polisi. Ko ia tonu ke mo ua lai whai whekau, he koe tonu ke tau ki he lao. O tuk whanonga i mui, e mo ua ko ia na totonga Sami, kana kai ke talama e Sami. Pea ko Sami ia, na ulama waofi au pito au pea mo ia. Ulua ki i pe, ko hi pe ko mo ui ke eiki ma wheo i Tonga, e na ulotu pe mo koa i nuku alofa. Pea wā pe ko hi ko koa, ko toko ua ia o e maari o Sami a mele. Pea na bafu waofi o pe maua, na ulava pe au rea ka Sami i ha mea ko sio ki ai o ku tau ke ure ai ka Sami. Pea ta tau pe mo Sami ki au. Pea ko ilo pe koe uke i ke whea maari a Sami, pea longo rewa. E nei a tāna e whoki mai, nau whoki mai ai, a he ku wholau mai me a Selia ki heni, pea tāri au e Sami i he pala wakapuna. Pea nei mea nau, reanga Sami o kau ki ai, kene whanau. O gongo i o kui kai ke toi whie rea ma Sami, gongo i o ki tō whewheka ki ai pa whakalongolong. Ma tau whakalongolonga i pe hala, ma ki lelere mai ki loloa. O skoia pa to ki talanoa re ke mea ke, kei toi talanoa ke whanau. O ko tui ko hinga ia koe nai, lawe ki ai, whai whikau Alex Larsoni. O ki kai ko ilo pe o kau ki a mea, ke hatoko taha pe koe o tua, ka koe iloi mo onia. Nā ko iloi mo oni e au ia a Sami. Ko toko taha ofa o tua, mo ofa ki he mo oni. Pena e whaalawange ki a Seria, hono awe au ki ai, pea mo hokoa, o mau wheo hi holo ai. Pe hau mai ke konga koe ki mui, Siasi e ki whare loki ua pe ko au pe mo koa mo ma whohata, na e lama mai ki Nusilani, na mau nofo. Pe kai ke te wha lawanga Sami ke mau nofo i api, ko hono o hinga, o Siasi e ki loki, kai ke to ia ki wheitu ki ai. Pe wha malo ke eiki, ko hiku toko whai whekau, ko Eni, ko e Mario Dominika, tui one, ko hono api o kutarima o pe, ko e kaumea, whawhare ofi tahai o Sami i a Seria, ko tui one. Ko hiu koe whaalawange koe na Sami ki muini, ko e api o nofwai, o toke lere ange pe ki api. Ko e mea lele au pito, whaloto pe a Sami ki whaka uri. Pe ko mea lere koe na ai ko mea lere a mere, na kai ke saia Sami ki wala ki ai. Saia pe ki ala pe ke mea lere koe na whaka uri au i oito. Mea lele lahi ko ia. Ka ko lere ko e hala ia, po whakatondona ra Sami, pe tātama Sami o te rea ki ai. Ui ko sio ki ai hene lere, o wale pe ko awhi he reini hoko, whe mau pe ke tauhi pe ki ai. Mo awhi te whakapipi mai mea lele. Ko e whahinga waofi, mo e kaunga mea, lelei o whakaofu ofa i gai pe ko whamiri, ka ko hi ko whamiri i he eiki. And I'm so thankful to have Samiosoni, not only as a brother in Christ, but as a father of the faith that has helped me, encouraged me, and speaks straight to me. I was also able to speak to him because I know him. Not about him, but I know who Sami is. And we were so close, and I thank God that he also draws us closer to his children and the grandchildren. And every time that I had a chance to come and visit New Zealand because of my wife's sister Mele, Samiosoni's wife,
We went around so well, as friends. Fakafeta'i koe tokoni ko toa pe whai mai, e tamai koe ni, mo toko ua, i tui. Paurea, mo ni pia sami, au kai koe, pehe koe alua, ka koe, ki taimi lelei pe ia, ku tuko mai ke whai ai e mamae, ka toi whai be whilongoaki. Ke whakausa ki pe ni, siope, vai hono ta wha, ne lawe ki ai, e whai whikau ane nai, Vese no ta wha, ka mate ai tangata e toi mo ui nai. Job chapter 14 verse 14. If a man die, shall he live again? Yes. Talamai si su, ko au ko toi tuu pe mo ui. Ko ia mo ui mo tui kia te au, e kai mate ia. Pe ko ia koen ai tui kia te au, ka ko mate, e mo ui pe ia. Thank you so much for those words of encouragement and also words of assurance and also sweet memories of Dad. Would like to take this opportunity to sing for the last time. And just while the grandchildren and the siblings all come together, we're going to sing. This is a song he often got them to. He always made them sing it because it's a reflection of his life as a God-loving and a God-fearing Papa and Father. It's a simple song. But we won't use any of the electronic instruments. We're going to go back to our roots. And this takes us back. This is how we raised. This is the instrument that carried the Tongan Assemblies of God in New Zealand. Our father would lead, he would sing, he would play this instrument, and the rest of us would do our best to sing along. We didn't know any better back then, and we thought he was the absolute best musician in the world, better than anyone. Until we became a little bit more enlightened with music, that we began to look at his chords with a whole new perspectives. When a major can be a minor, he don't care. He will play and sing. Hallelujah. Please allow us to sing. This is a song that he would always get. He and his wife, Alma, would always get all the grandchildren since they're young. Now they're all getting older, looking at the world in a whole new perspective. But we're going to sing it one last time for their Papa, using his instrument. Who's got the mics for the verse? Okay. All the world looks upon me as I struggle along. They say I got nothing, but they
I don't have much money, but Lord, I have you. To me, that's all that matters. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Mau tatau atu e, kia te koe. Samiosoni. Tu ke tau whamalopi ke o toa. He tau peheni pe. It was not by his grace, where would we be? If not for his love, if not for his mercy, where would we be today? Thank you, Dad. Send our regards and our love to Mom and to all the saints having a praise party up there in heaven, welcoming you home. We're so honored and we're so privileged that we had you in our lives. But like what Reverend Alex shared with us, the glory, the honor, the power, the praise, everything must go back
to the Lord, to the God, to our Savior and Lord Jesus Christ. How about we give the Lord a clap offering? Hallelujah. Okay, you guys can go back. It has always been an honor for Dad to work along great men and great women of the faith. A lot of the generals have gone home to be with the Lord. We are grateful that this young pastor-elect is still with us, because God still has a lot for him to offer to all of us. I'm grateful for the kingdom-mindedness embedded within Reverend Saliscaho Kanongata. You see, we're not here to build your thing or my thing. We're here to build the kingdom of God. And it is humbling to know that I have great men of God whom I can look up to, that I could sit down and have a coffee with, to enrich my life, to enlighten me on things because of the walk. Dad is no longer here, but Pastor Alec is still here. Pastor Morvai is still here. Hallelujah. Great men that we could lean upon in the work of the Lord. Not only that, but my deepest appreciation of my assistant, Reverend Pintanmano, and the executive committee, our general secretary, Reverend Sioni Kaftokilau, our treasurer, Reverend William Ilavemai, the executive board members, Reverend Lepone Kivalo, and also Reverend Lofa Faiva. O konga la ki te au. Ki ki lava ea whatataua. E mahino ki te au. Koe ngahi tangata ki motolu ia. E tau tamai koe ni. E utau pehe ni pehe au ni koe ni ofa. Hange koe rea. Nei, o mai ka te tau tolu. Koe ki whemau ki tau ilo peo whekau aki mo sisu. Whemau ki ke ilo i a sisu. Tanga to tata wha ki whenga ki ke ilo i a sisu. Tau te whitani ko mau kai ngā. He ulahi e mau ilo i whekau aki mo sisu. Koe toi ben ke mau ilo i mo oni a sisu. Hallelujah. Without further ado, it is my honor and it is my privilege that he was kind enough to accept my humble invitation for him to be here and to share the very last sermon for our conference. This is not a funeral, this is a conference of the people of God. Hey, hallelujah! We sincerely extend our thanks to the General Superintendent, the Assistant Superintendent, the Assistant Secretary, and also your dear wives. And thank you for having the heart for your Tongan family, because we are your younger brother. Hallelujah. Hallelujah. Fefe ke tau paspasi. Tai tari fefia tangata eki. General Superintendent of the Samoan Assemblies of God, Reverend Morvai Mika, to deliver the word of God for us this morning. Malo Aupito.
Malolei. Talofa lava. Talofa lava. He hausi ai. Greetings. In the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Thank you for the opportunity given to me by your president or the superintendent of your movement, Reverend Lawrence. Thank you for the opportunity given to me to speak. Excuse me. Whamalofo koe whainga maria lerei, o mai maoku I he ahoni. It's a privilege for me to come and stand before this great congregation today. On behalf of the Executive Committee and the General Council of the Samoan Assembly of God, Incorporated in New Zealand, Executive Committee ko ia o General Council ngau anga fa Pentecosti Assemblies of God ai kau hamoa I New Zealand, to bring greetings and condolences to Reverend Lawrence and the brethren here, the pastors and the leaders of the church. Ke o mai ai e mau whawhiloaki, pe pehebe foki e mau popoaki fia kaunga mamahi. Ki he tangata iki, pe pehebe foki ki he toinga kaunga ngau I koto pe he ngau anga kakaitonga. Like Pastor Lawrence said, we are here with our Assistant Superintendent, our Assistant Secretary, the President of our Bible College here, and their wives, and my dear wife, Tina. So we thank God for accepting us here and be part of this. We have heard a lot of sermons, good preaching today. So I believe I'm not going to talk very long. You know, we have a lot of preaching today. Now, whanonga whoki hange koe au nei hen whataha mo tangata iki tokon taki, pe pehe whoki tangata iki tokon sekretari, pe pehe ki tangata iki koe purea koe ia nau apia ko toi tapu koe ia Samoan Assemblies of God Bible College, pehe ki sio nau ngahi hoa, pe au nei hen whoki mohono hoa o Tina, koe First Lady ia a koe ni. Thank God for Brother Larson, this great man of God. Ko hinga pika tama iki, vai fikau Alec Larson, ko e mato aki kafa ia ai otua. I remember a lot of times when I know this man, a lot of times they said he's gone to Tonga for an evangelism service. A lot of times he loves the Tongan people. Yeah. Lahi au pita taimi ku ilo fikau aki mo tama iki ko ni. Whanonga mau pia yo atoko alu mau pia ki Tonga. O fa au pito I he kakai Tonga. Let's give God a hand for this great man of God. We're here to celebrate the life of Samiosoni Lenati, Dr. Samiosoni Lenati. The pioneer of the Tongan Assembly of God. Koe pioneer ia na ne kamata I ko ia ai Tongan Assemblies of God, pero Siasi fa Pentecosti ko ia kai Tonga I New Zealand. In New Zealand. And in Tonga, I heard the earlier times when the Assembly of God or the Pentecostal beliefs and faith came to Tonga. He was part of it as a student, stirred up and got saved by the power of the Holy Spirit. He was there. I heard this mother last night. I think there were students at that school. Tama e kifo kai kinga tapena ni pioneer I hinga o kamata ia New Zealand kana e kau ia he kamata anga ko ngai fa Pentecosti Tonga hangi ko ne mokanat media kia ia sister Reota nau fahu na nau hao ki nau tolia kei tamai ki pe ke yako I ngai korisi. Like us Samoans, hangi to pe ko kai nga ha moa. Same as the Tongans, we were not well accepted. Ta tau to pe mo tau Tonga pe he pe kai ha moa kai ke fu tari le re ia nau matakari. By the mainline churches. In Tonga and in Samoa. You know, we were
persecuted, Na tole ne matua ki whakatangai. ostracized, Na whakasitu ai. tell a lot of stories about us. Tala noa mo lumai. You know, it was very new, and they persecute. Na matua ki who'o au pita mea na matua ki whakatangai au pita ki nao tolu. They thought we were the Antichrist. That's what they called it. Na tala ia he whonoa ko ki nao tolu ko e whakawhepaki a kakalaisi. And they listened to our preaching. We are more preaching about Jesus. Hallelujah. And stirring up the power of Glory, God. hallelujah. And now they accepted us. Yeah. He kamata ngai pa kamata ri ke na whanongo ki maungahi malanga tala no fika o ki mo malohi mo iwi ko yo sisu kalaisi pe hoko mai ki ahoni ko na tari de ki mautol. So we give God the glory for this. Hallelujah. For men like Samson who stood up as pioneers. Yung ave langi ki o tua ko hipe ko Samiosoni ka tangata na nau tu o hoko ko ka pioneer he whaingata. Of the Pentecostal faith, not only in Tonga, Hallelujah. in New Zealand, in Samoa, and Hallelujah. everywhere. We thank God for that. Glory. Like our pioneer, Samari Pule, Yes. Motu Matia, Hallelujah. Seleni, all those guys, Hallelujah. they know. We thank God for them. They stood up. They were very lonely, you know, as leaders. But we thank God for them for paving the way for us and going forth in the name of Jesus. O mamata ki whamalo holo tohonga o hange ko kau tangata tonga ko ia kaua e Samiosoni kau pehebi whake whahonga ia kau tamayo eki o hange ko kau pioneer anga au hange ko ia tamayo eki ko wiki e holo koni saman pule pe motu tia pe pehebi whake ka pasta seleni kau tangata eki na ngau e whakataha mai mo Samiosoni ia kamata anga e ngau e ko e whahamoa pe peki ka kaitonga inu silani pe ki hamoa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Someone Hallelujah. wrote me a introduction here, but I'd love to talk Tongan. Hallelujah. Say amen. I think you Tongans, I think there's a lot of Samoan blood in the Tongans and the Tongans in the Samoa. Because Samoa, I heard, was conquered by Tonga. So I think there's a lot of Tongan blood. Yes. You know, in the Samoans, so are the Tongans. Hange koe mo mea I he historia o nei matua ki ia taimi nei pure ia Tonga ia I Hamoa. Ka ia matua ki lahi au pito ai toto Tonga ia I he kau Hamoa pe pepe ke kau Hamoa I he kau Tonga. So it says Fakatapu ki he hawhio tai ha mai. Fakatapu ki he pekia Rev Samiosoni Lenati. Hallelujah. Ki he kau whaiwhikau, kotoa be, ki he whahu family, siasi, pea moe. Kainga kotoa be, whakatapu, makehe, kia te koe, Reverend Lawrence Lenati, pea moe, family, kotoa. Ko hohu dauhi a Jehova e ikai teu masiva hai. Fiveta fa pas palang lagi ako tawai. Hallelujah. We're very grateful to be here with you. O mata ki honga ia pito ki heni pe mo ki motolo. I think this is heaven-like. You know, all of us with different Yes. cultures. Hallelujah. You know, different languages, different colors, like Praise the Alex. But the family of God, like I said last night, our people went to Samoa and they came back and they said, families are forever. I said, families are not forever. The only family that is forever is the family of God. Glory. Hallelujah. Say amen. The Bible says, Hallelujah. those who are not born by the will of man, not born by blood, not the will of man, but by God. Yes. So we Hallelujah. change from the inside, like Lawrence said, and we are the family of God through Jesus Christ. Thank God for that. Say amen. This is like heaven to me. This is like heaven to me. When we come together as the people of God, born with the blood of Jesus, filled with the Holy Spirit of God.
Hallelujah. We Praise say, the praise the Lord. Thank you for the family of God. family otua. The Bible says to love, everyone according to what they need, but especially Hallelujah. to the family of God, this family. Hallelujah. Tamai kita ofa I to taha ko tope ofa tatau ki ngai fie mau. Ka to mahulu ha ke ofa I he family lahi I he eki. Hallelujah. The Christian family. Family fa Kristiane. I have a lot of things to say, but I know these guys, Pastor Charles, they used to be very young, but they came down there, they're getting old. Salesa Lolohea. There's a few other faces I saw. I think this is a time when their church, when we went to North Shore in 87, and that's when I know a lot of Tongan. I used to eat with them, whole pigs. You have to, to have your own pig before you when we're having them. We used to, and this young man, he was very mischievous, running around. But now I come, and he's now the superintendent and the president of the church. Foki taulahi talu me valngo fulma fitu ai na mauiai mai ke ahoni Fakafeta'i ne ke tamasi he aho ko hoko tangata he ahoni ko famalo ko ma ko tama eki hange ko ia I ahoni. The Bible says the children of the righteous are strong in the land when they pass away. I can see that through Lawrence and his siblings and his family. God raised them up for the work of the Lord. And now I'm going to read from the Word of God. The book of Hebrew 13, verse 7 and 8, and verse 17. I believe this is the verse that God dropped into my heart when Pastor Lawrence said, you got to speak at my father's funeral. I was so humbled and privileged and said, thank you very much for the honor. The theme of what I'm going to talk about is to love your leaders, appreciate your leaders. Appreciate the leaders. Although we are talking today because of this great pioneer, because of his status and the special thing that he had done in the Tongan church, but I want to extend to you today to appreciate your leaders and love your leaders. Thank God for your leaders. Like what some pastor says, people don't want to lead, they want to be led. If you look in the Bible, from the start, God raised up leaders like Abraham, Moses, Samuel, David. It was led. And he come to Jesus, the great leader. Men don't want to lead. Hallelujah. So they need this breed of leaders, people whom God has raised to be leaders in the church, in your family, in the community. Appreciate them and thank God for them. Hallelujah. Moses, David, Verse 7, it says, remember your former leaders
who spoke God's message to you, Aki nau tolu na ere aki ai wholofola ai otua ki a te ki mou tolu. think back on how they lived and died, Pea whai taki foki ki a te ki nau tolu e nau tui, and imitate their faith, o whatokanga ki he ngataanga mo nau ulunganga. the 8th verse says, Ves koe hono walu, Jesus Christ o sisu kalaisi, is the same yesterday, o tatau ia ane afi, today, mo ahoni, and forever. pea pehe peo ta ngata. Hallelujah. The 17th verse, Ves o fulma fitu pehe. obey your leaders Mo talango fua ki a te ki nau tolu, whahino hino aki mo tolu. and follow their orders. Pea mo whawai. They watch over your souls He kunau without, re ohi ho mo lau maari e. without resting. He te nau whamatala ki ai pea koe uhi ke nau whai ia I he fia fia. Since they must give in God an account of their service. Ke oa na mamahi he o kutai aonga ia ki a te ki mo tolu. If you obey them, Ka pau te ke tauhi fia talango fua ke te ki nau tolu. they will do their work gladly. Te nau whahoko a e nau ngā we I he lau maari e fia fia. If not, Pea kai, they will do it with sadness, te nau whahoko e whatongia koe I he loto mamahi. and they would be of no help Pea to ke you. hoko ia o ha aonga pe koha tokoni ki a te koe. Give a hand to the Lord. Pea Thank tau you. whapaspasi whalangilangia ko ta oiko sisu kalaisi. God bless the reading of His Word. Hallelujah. Ke tāpua kina e he otua ai lau ko ia. Appreciate your leaders. Whahonga I ho mo I'm kautaki. talking about the former leaders, Pehe ke kautaki kuahiri. the eternal leader. Kautaki taingata. He's the leader of leaders. Pehe koe taki a kautaki. That is Jesus Ai Christ. ko sisu kalaisi. And I'm talking today about the present leaders. Ai ko tala noa au ki he ahoni whekangati. Love Kautaki them. lolo tonga. O whaina ki nau tolu. Obey them. Talango fua ke te ki nau tolu. Say amen. Hallelujah. Amen. The former leaders, Kautaki malolo. like Brother Samiosoni, Pastor Samiosoni, O hange ko ia koe tokoua koe nia Samsoni. he was a pioneer leader. Koe paionia ia koe taki. He was a lonely man. Koe tokotaha mato aki He tukuhausia stood on ia. top of the mountain. Ne tuku ia I olunga he whunga mo unga tokotaha. Sometimes, you know, he was very sad, Taimilahi uloto mamahi. but he stood up there, Kane kei tupe. you know, leading the people. Ke taki ai kakai ai otua. He was misunderstood by a lot of people Ne tai mahino ia he kakai tokolahi. because being a leader He ke ilo I hoko koe taki. is a very lonely job. Koe feitu o matu aki It's tukuhausia very ia. hard. And you're doing it because God called you. Ka uku ke whahoko e koe whatongia koe koe hi koe otua Like ne ui him, koe. he has no choice O koe ha toi whiri au ia ki ai. because God had called him E koe otua koe na ne ui ia. to lead. Ke ne taki. So the Bible says, Ta mai ne wholofola. leaders Kau taki. lead diligently. Taki whamato ato. So I'm talking about the former leader now. Ko ta noa whirewa whikau aki mo kau taki I malolo. It says, remember your former leaders. Talamai ke te tau tolu mana tu I ho e kau taki I mu So- ai mo tolu. Number one, those who spoke the word of God to you. Ulu aki aki nau tolu koe na naurea aki wholofola ke te mo That tolu. is the most important thing. Koe mea matu aki mahu inga opito ke te tau tolu. Speaking the word of God, Lea aki ai wholofola ai otua. talking the word of God, Malanga I wholofola ai otua. teaching the word of God. Ako I wholofola ai otua. Because the word of life, E koe uhi koe mo ui koe It's wholofola ai life. mo ui. Koe mo ui ia. Jesus Ko is sisu. life. Koe mo ui ia. Hallelujah. He is the word. Koe ia koe wholofola ai He is ia. the logos. Koe ia koe wholofola logos ia. Hallelujah. So that's the theme of our goal, to teach the word. Pe koe whekau pe koe taumua ngau e ke te tau tolu ke ako. Paul said to Timothy, Talamai e paula ke preach the Timote. word Malanga I wholofola. in season I he whainga maari e. and out of Mo season. tai ha whainga maari e. Whether you want to preach Ta tau e pepe ko malanga. or you don't want to preach, Tau e pepe ke loto ke ai pe kai. because not all the time you love to preach. He kai au pita te ke loto koe ke whai malanga e wholofola. Not all the time you want to teach. He kai te whia loto koe ke ako e wholofola ma upe. All the pastors here say amen. Ka whai whikau ko tope ke mo pehe mai emeni. Say amen, pastors. Amen. You know there's a Hallelujah. time when you love to stand up and preach. Ue tōlahi o whia ma o taimilahi ke When tau there's a lot of people around, Kau te tōlahi whaku mani ihia.
But when you preach to 1, 2, or 3, Ka ko taimi ko ke malanga toa ke ki tau taha ua your tolo pe. anointing depends on whether there's a lot of people or small O people. koe kalasi hangi toki pani pe. Say toko lahi, amen. tae pani he toko si i. Whether you love to preach or not. Ta tau pepe o ke manako ke malanga pe kai. Paul said, preach the word. Tala mai apostolo Paula malanga i folofola. In season I he whahi tau. and out of season. O i kai ha pe toi tae whai ngambari e. The book of Timothy, Paul said, Timote ne rea ia Paula ko peheni. Timote, look out for elders who lead well. Tokanga ki he te nau tolo matu o tua o nau hoko ko tā ki kina lerei. Give them double honor. Ahanga ange ka te nau tolo ai matua ki whaapa apa riunga ua. Especially o tautau te fito, the leaders who preach and teach the word. Ai kau ngihi ko e kau taki o nau malangai moako I ai folofola. Double honor them. Matu aki to tā polo I o whai mo whaapa apa ki nau tolo. Double pay them. Hallelujah. Say amen. To tongi riunga ua ki nau tolo. Pay them well. To tongi lerei ki nau tolo. Because the word of God, e ke folofola o tua, that's their priority to preach. Ko matu aki mau inga tahaya ke te nau tolo ke malanga. Paul said, I have no choice. Tamai apostolo Paulo, koe ki toi haku whiri aku ia. Whether to preach or not to preach. Pe te malanga, pe te utai malanga. If I do it well, I'll be rewarded. If not, then I'll be just someone who entrusted with what I have. So pay them well. Especially when they preach well. They teach the word of God well. We give peanuts to the servants of God. And that's why it says here, remember your former leaders, those who teach you and preach you the word of God. Secondly, hallelujah, think back on how they lived and died. Manatu I he whaunga o e nau mo'ui mo e whaunga e nau pekia. Not only to preach and teach, Ka ke ngata peke malanga moako. But their lifestyle, Ka ke siofi analaiso e nau mo'ui the sacrifice they lived lau na nau whahoko. Through thick and thin, I he whaingata mo e whaingofua. And the way they died. Mo e whaunga o e nau hiki atu me he mamani ko ini. The way they finished. Whaunga a whakaosi ko ia e nau tau. Like they said, some people, they start well, but they don't finish well. Samsonia, he started well, he finished well. We thank God for his life. Not only preaching and teaching, but he lived a life. He sacrificed his life through thick and thin. Through a lot of, I heard it last night when they testify about, his children. Our children are the most neglected people. Our time is given to the people of the church, to the congregation. Sometimes we neglected our children. Praise the Lord for that. Thank you for the sacrifice. Thank God for Sister Millie, the wife. Yes, hallelujah. Behind every successful man is a godly woman. I thank God for my wife. Thank for Millie's life. This couple, I met a lot of times, and I say, where is Millie?
Lai whake nau wheo hi pia eke ange he. Ko whea mere ia. Yeah, to Samiosoni. And he said, Mele is looking after a church. There is no pastor. Yeah. She pastor along the way. A lot of times I met Lai them. whake na wheo hi. You know. Eke atu ko whea mere. Tānga ko mere u whaiwhikao te siasi u kai kia whaiwhikao I think you can, all of you who were there, Hallelujah. you know, a lot of times this couple is not together. You know, Mele is around looking after another congregation. Hallelujah. Or a church without a pastor, or they're trying to build up. Hallelujah. This couple, Samiosoni and Mele, are like that. No mo loia ko tuunga e ai mo uia tama eki mo kaunanga ko ni na mo ui alu lahi taimi mava he vahe ko hipe ko ngau e otua ke he menga he mava e ta. And that's how they live in the ministry. Kana pehe na tula mo uho hona mafu ke ngau e otua. And their children. So we thank God for this family. We praise God for these leaders. It says there, remember how they live and how they die, how they start and how they finish. We are here to celebrate the life and the death of this great man of God. Well done, sir. Thank you. Hallelujah. May God's name be glorified now and forevermore for this great life. The last thing, and that's a special thing, imitate, hallelujah, their faith. That's how they came through. They start in faith, finish in faith. Jesus Christ, He's the author and the finisher of our faith. Hallelujah. Hallelujah. That's a glory. That's what the Bible look unto Jesus, who is the starting, the author, and the finisher of our faith. So imitate their faith. The reason why they came through a lot of stuff. People persecute them. They talk behind them. Say amen. Say amen. You know, but they came through. Imitate their faith. Hallelujah. So that you can come through too. You can start and finish. Start well and finish well. The second thing, our eternal leader. The leader of leaders, Jesus Christ. He is the same yesterday, where the former leaders were. Today, the present leader were the present leader. And forever. The Bible says, in Him we dwell in generations to generations. In Him we move, in Him we live. In Him we, hallelujah, in Him we, hallelujah. In Him we live, in Him we move. Hallelujah. And in Him we have our being. That's our eternal leader, Jesus Christ, who has gone on. He is sitting down on the right hand of God. It's a sign, it's finished. He has fought the fight. He had fought a good fight. Like Paul said, I have finished the race. I have fought the good fight. I have kept the faith. Hallelujah. Hallelujah. So we're finished well. And I'm talking to the last leader. Appreciate your leaders. Don't wait to
until they die when you appreciate them. O te ke tari ke nau pisi pekia pa ke toki oho o Say amen. E mai Say amen. E mai emeni. Appreciate them now. Whahonga ia ki nau tolu he taimini. Appreciate your pastors. Whahonga i ho o whai whekau. Obey them. Talangofua ki a te nau tolu. Because if you do that, E ka pau te ke whahoko ia. they will do their work happily. Te nau whai ho nau If whatongi not, i he loto fia fia. then you will get a lousy preaching. Te ka pau e hikai. Te nau Lousy malanga teaching. mamahi. Ako mamahi. You know, all the crops that you get Ia koe uhinga e koko ulahi palopare mai. because they are sad. Koe ngā huksi mamahi ho whai So whekau. pray for your leaders. Ko ia i lotu mo ho whai Obey your whekau. leaders. Talangofua ki ho whai whekau. Hallelujah. Because they will tell the account before the Lord E ko of their work. E ko pau ke tu uia o whamatala whekau They atu are manawe. guarding and guiding you Au na hanga malu i mo take unceasingly kina koe. Hallelujah. while you have asleep. Lolotonga koe ho o mohe tata ngulu. They are still praying for you. Nau si kei lotua pe koe. Say amen. Hallelujah. If you do Amen. that, then they'll do their work happily. E ka pau te ke o whai a ki nau tolu. Te nau whai e nau ngau e loto fie fia. You will get a happy leader. Hei, te ke mau rewa e taki o ku fie fia. Good preaching. Malanga fie fia mo tāpuaki. Good teaching. Ako tāpuaki. So look after and appreciate the man of God, Oi ai the kai. present leader. Hallelujah. Kau tonga. O whai ho kau taki ho whai whekau. So today, Whanonga mai he ahoni. we think about our former leaders. O tau whakakaukau una loto kia te kinau tole kau taki malolo. Imitate their lives. Whai taki ki he nau toonga mo And ui. imitate their faith. Pia whai taki ki he nau tui. But most of all, Ka e mahulu hake. our great leader, the leader of leaders, Ko e taki ko ia, ko e taki ia, kai the taki Lord ko Jesus tope. Christ, A sisu kalaisi. look unto Jesus. Sia whamamau ki a sisu. He is the author. Ko ia, ko e kamataanga. He is the beginning of your Ko ia, faith o kune kamatai a ho tui. and the end of your faith. Pia ko ia e whakaosinga a ho tui. You will pass away. Te ke pekia koe pia osi ho ui. He has passed away. Pia hange koe ko Samsoni ko hiki atu ia. But Jesus is still there. Ka ko sisu ku ke iai pe ia pia maa. He's our fortress. Ko ia ho tau malu anga. He's our refuge. Ko ia ho tau malu ki ai. In times of need, I he taimi o e fia mau. He is still there. O ku ke iai pe foki ia. He is there all the O time. ke iai pe ia mau ai pe. In Jesus' name. I he huafa o sisu kalaisi. And everybody say amen. Hallelujah. And everybody says amen. Can you play the song? He was there all the time. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. He was there all the time, waiting patiently for you in your generation. Hallelujah. He is there all the time. Generations of ministers and leaders will come, God. He was there all the time. He was there all the time, waiting patiently, device. Oh, he was there all the time. If you know, sing with me. He was there all the time. He was there all the time, waiting patiently, divine. Oh, he was there where all the time. Can you lift it up, please, Pastor? He was there.
Shall we all stand up, please? Oh, the time. Jesus, He was there. Oh, the time. Waiting patiently, divine. He was there all the time. Yes, Lord. He was there. Hallelujah. For those who haven't received the Lord in your lives, He was there. Leaders will come, they will go. And we come today to say farewell to our, not goodbye, but see you later. If you want to receive the Lord in your lives, the eternal leader is waiting for us to lead us to His great peace. Sing it one more time. Jesus is waiting for you. He was there all the time. Jesus, He was there. Patiently, divine. He was there all the time. Hallelujah. Thank you, Jesus. Our eternal leader, our great leader, the great shepherd, Jesus, He's waiting for you. Jesus. It's your turn to come to the kingdom of God. You will not be fulfilled without Jesus in your life. I found it myself as a young man, 16 years of age, coming to the Lord. Then my life was fulfilled. Hallelujah. I was trying to look for sports. Hallelujah. In all kinds. But when I got Jesus, I felt at peace. I know I'm fulfilled. Your life is unfulfilled without Jesus, without God in your life. If you want to accept Jesus in your life, just raise up your hand wherever you are. Don't look around. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Hallelujah. Jesus. Heavenly Father, in the name of Jesus, hallelujah, as your people come to you, Lord Jesus, we thank you for our great leader, this great pioneer of the work in New Zealand of the Tongan church and in Tonga. We thank you for Samson's life. He committed his young life as a student, as a young man. Thank you, Jesus. We ask for your blessing upon each and every one of us here today. Yes, Lord. Pray especially for Brother Lawrence, his siblings, the families, your servants, the leadership of the church. Pray for everyone here, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In the name of Jesus, our Lord and our Savior, we prayed.
And everybody say amen. Yes. Thank you for the opportunity. You may be seated. Thank you. Give it over to the president. Thank you. Thank you, Jesus. It was there. Yes. Oh, the time He was there all the time, waiting patiently. If He was there all the time. The word that has been delivered this morning. Koe rea whakaosi mai e tamai ke te taua. Ka inga ofa ho o whai whikau ke mooni. Ka malawa ke mao he whai whikau a lau maria moholoto fie fia. E whakakato no whatongia. Ai whatongia nei kai ke whiria ki ai. Ko uia e he otua ke whakakato. About the whanongo, ko e wholofola e ahoni. We're so blessed. Sound exactly something that Dad would be preaching to us. Me whaunga e ne whawhetaulaki ki he tangata, o ku tataha hanga tonu mo whewheka, to whanongo ke manat meria pongpong koe ni. Manat meria e tau kete koe ka koe whoha ki a te ia, e matua ki ui pe ia ki mui Stevie. Taki mai, taki mai, taki mai. Loto peta e loto taki mai, koe uhi koe ha koe ne ofa ia ke moui, i he pongpongini. O mai e whakawhehe tau haonga. Pea ko whatonga i ai toko lahi hiki ho nao ni ma, ke tāria e kosi sukaraisi. Koe malanga pia e tau tamai, pentani, whatua, toke lao, pila, lofa. Ne kei talatala I whare mai pia wao. Ke mominiti whakaosi. Ke whailerei a tau whatongia. Whai ake oskia verenga. Ke mahino o tau whai kihe o tua. He koe ui ki tau tolu, ehe o tua. Peka pau koe me mipa koe, na o whai koe e Samsoni, whanongo mai. O te kei he ni ko ofa ia Samsoni, I he ni ko ofa he o tua na e ofa ia Samsoni. He ka paune kei ke ofa Samsoni he o tua, o na mo ui aki he tama eki, he kei ke ofa tui ka te koe, he kei ke ofa mai ka te au, o hange ku tai ahi au. Thank you, servant of the Lord, for such a powerful word as a final word from our Father to us. Life is worth living when we're living with the Lord. Hallelujah. And for the Lord. E konga honoua e tau au au, e tau whaosia ki whaitoka. Ko hibe ko tau taimi, e hirenga pe koe ni, e tau hive hiva ma pia ki hiva, o tonga ea, te te uia, ke whatatu, e pe kia, ki tua. A taki koe ki whimau ke ngau e a loto whareni, ka oreva, ki si whahaere, tamau e kia e o toa. E tau whaapa whaosi ki a te ia, that he will leave this building for the very last time. A building in which he loved and cherished. He had grown acquainted with. So please be patient with us.
while we prepare him. Atak te teo mai ka whai whikau. Si whatu. Tau tamai. Ako ni. Ioito. Kola. Tak mo te teo mai. Hallelujah. Toka tau hiva mai. Same koe ni. Hallelujah. Hallelujah. Glory, Lord. Hallelujah. Jesus. Sisu koko e pe hoku ofa ana Mahulu hake siliva moe kola kamavae e kumoui mokoe
fafale Ko utoa Ho whaka o fofa I ka iha oa Ke uto e whakahoa Whai tokonia Ke wafi atu ki he awhia Mai ho o kelesi Fo aki mai ha malahi Ke ufua hoku kolasi Ke ufononga O a usia a eternity Ko
e ki Sisu pe e whakaamu rato. Ke holi a ku lau maali e ki ha Fiona. O hange koe holi e haini te. Ke ta whenga mai. Amen.
Fakafeta'i sisu iho oto ana fua toko tae mauhia hane koia kuo tohi e palofita kuo baru ke kalu se faia Fakafeta'i sisu iho oto ana fua toko tae mauhia hane koia kuo tohi e palofita kuo baru ke kalu se faia
lami ai o tua lami tae haraia kone ave e kuhia o tobi amo oni o e kobi ka whakamo ui o lahi e kuhina mau mau e fua kawa da ke si alo ofa kisu ofa he kutoe e vitari e kukore whakamore more
ke whakatatawa o ofa. Ka koe mo uini kuolua. Ke uhoko o tō tai tangata. Koe sinoni kuolua ka katoa atu. Ke whai te hao whekau. Neo ngō ae whasi, a hono ngahi te au. Te toa he oku tākau. Nama koe ni pe ae taimi. Ke ave kotoa iki he eiki. Ko taimi kuo wawe ke osi. Kai hoko mai a itaniti. Koe sinoni kuoluwa ka katoa atu. Ke whai te hao whekau. Neo ngō ae whasi, a hono ngahi te au. Te toa he oku tākau. Neo ngō he ika i te ulawa. Ke whakatatawa o ofa. Ka koe mo uini kuolua. Ke uhoko o tō tai tangata. Koe sinoni kuolua ka katoa atu. Ke whai te hao whekau.
Kore peke tau hanga ki e ki e loni. Ta mai mau whawhetai ki hawhion. Mau ilo pau kai ke mama o horoto roto ngaha. Yo wau. Oi ho wa. Kau ke ilot, whakawhea holau maha ye. Tau kamata pa moe hawhion na kai tungmua. E tau whakaos pa moe hawhiona. Lava ke aha lang ma tā puaki. E whakahiki ki a kohua wha. E Christ ko ho alo ka kumau whamui. Amen. Ki mi whangea ura hiwa maka I kaiha maroro anga. Si soko e makatu o whakamaluki
Mo ai he mateni ai tai mate. E tau whakamooni a rea kua tauhi. Kua wholohifo ai mate e he mālohi. E mate. Ko whaaho huhu. E whaitoka. Ko whaaho mālohi. Koe huhu o e mate koe anga hala. Pe koe mālohi o e anga hala koe whono. Kai whakawhetai ki he o tua. Aia kone whaki ke tau mālohi lahi i o tau eiki ko sisukalaisi. Ko ia ko kai ngā wheina. Ke tupure kina mauai pē i he ngawe a eiki. He mou ilo ko mou ngawe ki he eiki. E kai tai aunga ia. Kore me whainga maari e koni o Tonga hifi mai kau hifi. Whampe ke tau whaere sino kere kere o peki a ki ono toka anga. Mala. O whakakato ai a tatongia.
tau whamaro ke o tua. Ko ia koe aho whakapoofa, aho whakakoloa. Kune tofa mo ki tau tolu he a koe. Kune tāla e tangata e aho. Tau fie pau tau whamaro lahi ke o tua. Ke whahu pa pe ke ulmo tua. Whamiri pa moi kainga lotu hono katoa pe, siasi. Mo tau tatau whakaosi eni, mo tau tamai. Te hange ko hiwa, na tu aki. A mea whakaike a koe ni. Eiki ke langi ia pe, i ene mo ui. Te mehe kamataanga hono whanau i ke mamani koe ni. O au ke aho ko kotofa he o tua ke whoki ai ki api. Ke langi ia pe a he o tua. I he mea katoa pe, ko ne whakahoko i he lau la koe. O mea i he whinangalo e o tua mafi. Ke ui ange e lau mario e tau tamai. Dr. Rev Samiosoni Lenati. Koe ko tau tuku ai hono sino ki e whanua. Ai kere ki e kere. Ai efu ki he efu. O ilo pau. Ai longa aki nao tolu ko pekia i he eiki. Te nau toi tuhu i he moui taingata. I he eiki. Ko tau whakamoui. Amen. Yo tua mafi mau whawheta'i mau whamaro lahi at kere goa. Hallelujah. Koe ngata anga e mau whanongo ki reo e mau tamai. O mau ilo o tua nengo ko ke uia ki api. Ka hono lo tōgu e tek mau tōlu ia. Ke hokatua e ngāwe. Mau heni pe ke whai e whakapapa whakaoski no sino kere. Ma mai whakahiki o mau whai. Ko hia pe ko lelea e awhiona he ne moui. Mau whakafoki atu e mea katoa pe e a koni ke e awhiona toko taha pe ia. Ke langi ia pe e awhiona. Peka kereso tau e ki mo e ofa tamai. Pe mai whiohi o e laumari e mauni o ni. Kena fo ia hono ngā. I he whahu, he ulmotu a. Whanau o whainapa, pe he ke toenga e whamiri. Pe he whoki ke kauwhiwhi kaupa, mo siasi hono katoa pe. Pe ke langi ia pe he a whiona, pe ona to hiki. Pe he teki mau tolu mau ai pe ia, o taingata pe a taingata. Pe he kakai ai eiki. Amen. Malo pito. Ko le pe ke te pahako mai. Petara e kau ke pahu. Mata.
Tapuki hapia o tua o tau loto Tonga. Tamai, ala mo la mari e manion. Tapuki pau. Tapuki hafa o Tonga. Ora ba tu ke whanau mo whanga mga puna hau ei. Te tunga na ngalo hani poko whakamari marat. Poko whakamari marat pe whakatapu po kamata aki. Matamba kepa mo e whakaiki a koen. Whakahelo. O tui. Wani Fakatahataha ki tau. Ke malai manu kau he ahan. Malanga tangata ki hono toka anga. Kau tau Fakafeta'i ki o tua. Kamarat. Kamarat tu ke totaha katoa pe. Ke ngai haa katoa pe. Ke kai ngava. Mo me hai ne ahon. Tukutai, kamu orang mai kita pakai hek. Antang-antang. Kamu sangat terfamaro. Ya tahu, kamu kita nak apa ya? Kamu tengah family. Kau hari mau ah? Kita follow baik. Aku nak kita mau tahu. Kamu yang ni awak ni. Kau tahu tak lah? Mana spending? Kau dah siapa? Tonga, tu vai até mo whanau ke mo whaos. Kiri ani o kia pe kia vai whanau, mo me ato ma. O kia hake, ki hipo, au mo aki Tonga. Mo whaos e moto. Te vrele whawa kata tau aki.
Koko e hauku kau me a whawhale. Koutoa ho whaka o who'wha I ka iha oa ke uto e whakahoa whai tokonia ke wafi atu ki he awhia koko sisu hoku o whaanga koko leu sisu toko sisu toko ki he e kumo'oni ke whai alo o whama ohi au no ke tataki ho o mesi kene ia te a lave mai ho o ke lesi fo aki mai ha malahi ke ufua hoku kolasi ke ufonoma o a usia a eternity
te pekia ko e uhi ko ki taua he i kai te ulava hano whakatataua Eiki te uhiwa aki te ho o wha I he aho pea mo e mo kotoa me o kuonga aho o pekia I kai lava
holi ku lau mali ke a fiona. O nge ko holi a haini te. Ke ta whenga mai. Amen.
siki whakaloto pe kai Tonga o si e mau whaivane na anau takia ki he mo'unga tuki whaoe wa e moeniwa pea nao
Fakafeta'i